Sifah bang a tuar. Mitthlam ah an cuang zungzal. Khukṭhi rual hawi he lenṭinak mual hrawn kha atu ahcun king riangmang ai cang mu ka thin. Lung a kuai nun sia a har. Thinlung mitthli rialpi bang a luang. Chuahsim hawi dawt nunnak thisen zeizat dah liam cang. Lungchul hlah Pathian pekmi kan ram ca. Kan nunnak dihlak in dirkamh u sih. Lairam. Chungkhar he nuam chiangmai in lenṭi cing lai la ṭhatnak sum bang ai zel. Tintling me rem thiam lo in san mui caan sau man seh lawmhnak ni ceu chuak lai. Thinlung mitthli rialti bang a luang. Chuahsem hawi dawt nunnak thisen zeizat dah liam cang. Lungchul hlah Pathian pekmi kan ram ca. Kan nunnak dihlak in dirkamh u sih. Kan miphun ca kan nung lai, kan Lairam ca kan nung lai, zalennak kan phak hlan tiang hmai kan mar cio lai. Kan ram caah pasal pasal kan ram chun ca bang ding ni ca kan ram caah hrahruang kan si. Thinlung mitthli rialti bang a luang. Chuahsem hawi dawt nunnak thisen zeizat dah liam cang. Lungchim hlah Pathian pekmi kan ram ca. Kan nunnak dihlak in dirkamh u sih. Teinak puan zaput in dirkamh u sih. Semnak Lairam, Lairam dawh, semnak Lairam dawh, semnak Lairam, Lairam dawh, semnak Lairam dawh, semnak Lairam, Lairam dawh, semnak Lairam dawh. Siseh. Hello, tuzan March na 19 2023 Zarhpi zan ah Bawipa nih a kan zaangfah i tlang kan rak au kho ṭhan. Rungtlang au thawng a kan zoh i hmunkip zakip in a rak kan ngaitu, a rak kan telpitu Chin ah ka unau hawi le kom daw nu le pa vialte hna nan dam cio lai ti ruahchannak ka nei. Rungtlang au thawng chim nih nan kut kan in tlaih hna. I tuzan kan biaruahnak ah a kan ṭhutpimi hi ka zawn in nan rak hmuh bantuk hin Dr. Jial Hnin le cun B3 SPC Wilson an si i tuzan zongah caan a vun kan pek i an cungah kan i lawm tuk hringhran. I atu khuapau dothlennak ah hin Dr. Jial Hnin hi biatak tein CDM lei in kar a hlang i hmai ah kal i lam a kan hruaitu kan bochanmi upat awk tlak taktak kan pa pakhat a si. I cun. SBC Wilson zong cu ve ṭhiamṭhiam in amah hrimhrim zong ramtang ah um in cuticun ram ca le miphun caah tiin a nunnak thap in ral a do i mi zapi mi tampi an hawile ralkap hna hruaitu pakhat zong si i tuzan ah caan pek taktak tu zingka mah le cu zingka si lai i caan pek taktak rak kan ṭhutpi ruahnak biaruahnak kan nei ṭi hna lai i nan an cungah kan i lawm tuk hringhran. E kan ram sining kan vun ruah tikah hin thinlung hi a maw dih tawn i hnabei sei ngai khin kan um cio hna. Le ral a tumi nih ral kan tu i cun mipi vialte zong nih khoika hmun kan umnak paoh ah zei bantuk kan sinak paoh ah hin kan sining cio in kan ram caah tiah khua kan khang hna i rian kan ṭuan cio hna. I cu bantuk cun tu bantuk i khua kan khannak le kan tuahmi vialte hi pehpar hi a ngei dih i cun kan thil tuahmi paoh hi a theipar a tlai ding lawng ti an si i cu lak zongah cun atu bantuk in upadi lei in thiamsannak a ngeimi kan pa le te nih zeitindah dothlennak kan tuah lio ah hin ralrin deuh tein le cun a hnu pehzulh awk thil poipang mi a tlawm khawh deuh hnga ti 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 nak hnga zong phungning tein ruahnak ṭha ṭha hi bantukin cheuhnak ding caan ṭha zong kan hmuh khawh i cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Um, atu ah kan ram sining ruangah an rian le sining vialte kaltak dih in ramtang le hmuntang ah tihin um ko hna sehlaw an thinlung vialte nih kan miphun a hlei in upat lo awk he an ṭha hrimhrim lo. Tuzan zongah Dr. Tial Hnin na cungah kan i lawm tuk hringhran. Na sabia Bawipa nih na thil tuahmi cungah hin in telpi ko seh law lam in hruai ko seh ti kha chim kan duh. Le caan na kan peknak cungah kan i lawm. Si ahcun nangmah sinah caan kan vun in pek colh lai i nangmah nih hika zawn hin kan viewers si ah cun kanmah Rungtlang Au Thawng team zong nih tlawmpal tein fiang deuh te kan in theih khawh nakhnga ka zawn hin atu in na sining zei bantuk rian dah rak ṭuanmi na si, zei bantuk lei in dah sian a rak dihmi na si ti zong nangmah le nangmah theihternak kha na si khawh tawk tein vun in tuah ding in khan kan sawm. Mah dih hnu khan SBC kha ka vun Eh, kai lawm tuk hringhran. Pathian nih caan ṭha kan pek caah kei zong tampi kai lawm. A tlai hna ka tlai tuk sual rua ka ti le nan hmai tu kan khap hna lo hi a caan kha keimah le keimah kai tluk thiam deuh lo le ṭha tein siabawi zong nih khan a caan a rak ka kuat ko nain a caan kai tluk thiam lo deuh caah khan kan tlaipi sual hna lai ti ka phang le he ka kai nuam lo ngai. I keimah hi Thawng hnih le kum thum khan ṭakkatu sia ka lut rian ah ka lut le Myitkyina te hna, Mandalay te hna cucun atu Monywa te hna, Tawngu te hna khin ka ṭuan cucun Kalaymyo zong ah khin kum khat hnih cu ka rak um. Cun Hakha atu CDM i kan kal kan um kal hi Hakha ka ṭuan lio ah a si. 2018 ah khan doctorate ka dih ve. Upadi in a kaimi ka si Hakha University an van on khin Tuiphepa Mokha in Mungyua in an rak ka thial promotion transfer in ka rak ka thial i Hakha University Law Department ah khin het in kum khat ka tuan mat het het ka rak tuan le kum khat bak ka um man le khan tu dothlennak ah hin CDM lak in kei zong ka rian ka chuahtak. Cucu keimah i ka biography cu van siseh ka khua hi fungka si le Hakha tekatu i ka tuan lio in CDM a lami ka si ti kha ka va tawinak tein ka van chim ta duh. Siseh, saya na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hika zawn hin tuan le ka vun chim ah khan cun B, SBC SBC Wilson lawng ka vun din ah tu zan ah hin kan ralkap lei in minung pali na rak kan thut minung pathum na rak kan thutpi khawh. Le a hmasa bik ah khan Wilson kha ka vun sawm lai i nang le nangmah theihternak rak i tuah ding in ka vun in sawm. Oh. Oh, se kalom. Ah, ko thei kho ma. Kan thei kho. Ah, ah, keimah ka min cu Salai Wilson Lian Hup Tin ka si. Ka khua cu Tinam seh tu lio dothlennak ah B3 ah NC khuadawk. Thlennak hlan ahcun sianginn kai lio mi ka si kum zong no pah rih ko nan na si kho tawk te tiah rian khin si caah ka tlamtlin lo bu te khin i zuam chih bu le hnek chih bu te khin rian ka ṭuan lio si. Physics me cia in kum li nak ka kai lio si ruah lo pin COVID le ana ting kha vun stick a khan cu kan no lio kan ṭhawn lio ah cu kan hmai ka chuak rian tiah lungfah bu le lungtho tein ramtang ah lut ve mi ka si tiah theihternak pa in chim ka duh. Cu cu lo kan kan na zong Siseh, Salai Wilson na cung kaa lawm tuk hringhran. Ka zawn hin upatnak kan in pek hrimhrim. Chin Tambo kha zaangfah tein theihternak vun i tuah ve ding in ka vun in sawm. Kei kei zeidah ka chim le ti zong ka thei ve lo. Ah tuahin nan duh herhmi zeidah a herh timi kan chambaunak ti zong cun mah nih kan hal law kanmah nih ka hin zeipaoh tlamtlinnak in ṭhatnak kan si kho tawk in nan leh hna la timi kha kan nih biachim kan thiam ve lo tikah nanmah nih na kan halmi le nanmah nih zemlo kha lehnak kan tuah ṭhan hna la timi kha van chim ka duh. Siseh, kha vial kha theihternak le chim duhmi a tuah khomi vun si selaw ka zawn hin Lian Lian zong nih a vun kan ṭhutpi i Lian Lian kha si khawh si cun zaangfah tein theihternak i tuah awk a ṭha hnga ma? Lian Lian, theihternak kha vun i tuah ta law, kan aw na thei ma? Lian Lian kha kan aw na thei ma? Kan aw na thei rua lo ma dik. Lian Lian. A aw hna phi si men lai. Na aw kha vun i on, na aw kha vun i on law theihternak vun i tuah ta aw khan. Hakha ummi ka si. Zokhua peng Sidip ah ka um lio si atu he. Ok, kan i lawm. A vei ahcun Siseh, line a ṭha pah lo i tlawmpal te. Nan hol tikah khan nan duh ahcun nan mui kha nan i off ahcun nan aw zong fiang deuh te lai ti kha a kal ah ka vun i tan ta si vun kal pi cang ko. Okay. Okay, vun si selaw kan vun kalpi pa lai i ka zawn hi kan zohtu hna zong nan sinah chim ta ka duhmi cu ka zawn hin annih hi ramdang ah ummi an si caah hin Lai hi ṭhat deuh lo caan he tampi mah tikah ngaih zong a har caan te kha um lai. Sinain mah zong kha ruah cia na kan thiam ding khan kan nawl hna. Le atu kan chim cang bantuk in amah kan siapa zong nih Dr. Tian Hnin zong nih amah le mah theihternak aa tuah khan a chim cang bantuk in khan amah hi 2018 ah khan Mandalay in law lei in doctor a hmumi si i amah nih chim bantuk in Hakha zongah kum khat chung rian ṭuanmi si. Cu tikah law kong lei ah hin atu lio kan sining ah hin a herh ngaimi zong si. Mah tikah theih hi a herhmi thil tampi a um i mah kong zongah biahal amah nan duh chihmi a um si ahcun comment zongah khan rak ṭial ding in khan kan in sawm hna. Mipi hna he zong khan nan comment nan ṭialmi kha ka zong hin caan a rem ning tein khan halpiak khawh le i chawnh i leh khawh kha kan i zuam te lai timi kha vun chim ka duh. E a hmasa bik ah Dr. Chial Ning kha atu hi kan upat taktak atu na sining tein hi bantukin rian ṭha nganpi a tlaimi na si ko. Fimthiamnak zong in a sangpi a ngeimi na si ko. Sihmanhsehlaw na ram na dawt ruang miphun na dawt ruang hi bantukin CDM na tuah i cu vialte hlawt dih in na kaltakmi kan hmuh tikah hin upat lo awk hi ṭha hrimhrim lo. Mah tikah hin ta atu dothlennak nangmah na sining tein rak ka let law ti ka duhmi cu hi CDM tuah ding ah hin mi nih nangmah na lungtho tein khi ma CDM tuah hi na rak i thawk cun siloah mi hi CDM tuah hi zeitluk in dah a herh timi kong he pehtlai in khan nangmah nih CDM thawk na rak i na rak i thawk ning le cun CDM tuah a rak herh hrimhrim ko tiin na ruah ning te kha nangmah na sining te kha tlawmpal tein rak ka share kho law tiah kan duh. Kai lawm tuk. Ko fiang ma? A fiang. Eh. Atu na van ka hal mi zaw tiah khan kei hi bia ka chim ah biachim ka thiam ve lo le no nang in a sau ka bia sau lengmang le a ruah zia tu rak ka thiam mu zangfah tein kan nawl hmasa hna. Eh, a kan ngaitu vialte le ti rung tlang au thawng bia a kan ruahtu nan dihlak cungah tampi kai lawm ti kha hmasa bik ah ka chim duh le CDM ka laknak CDM ka luhnak hi kan ram February ni khat thong khat le kum khat kum 21 khat i a van bui thawk bakin ni hnih nak ni thumnak hrawng ah khan silei doctor vialte kha an rian chuahtak in CDM an lut. CDM an luh tikah kan rak hmuh ve mi kan rak zoh ve mi cu dothlennak ah hin CDM cozah rianṭuanmi civil disobedience movement ti kan kalpi mi hi ramdang sining ahcun hi nih hin ram hi a thlen khawh hrimhrim ti hi kan ruahnak ah hin a lut tuk a luh tuk tikah cucun ralkap kuttang ralkap uknak bantukin ralkap kuttang ah sianginn kan rak kai lio in cucun cozah rian kan ṭuan hnu in a sau tuk ai ciahmi kan si tikah ahohmanh nih CDM lak hi an kan fial lo. CDM lut u law bawmhnak tete kan in pek hna lai timi zong a cheu a hnu deuh ah khan cun an van aupi ngai nain kha pi ah khan February ni 15 hrawnghrang February ni 10 hrawnghrang khan kan nih cu zung kan kai ti lo. Asinain CDM ka lak ti i zapi theih i keimah Facebook i ka ka tial kha cu thiam lai i ka tial kha cu vei ah February ni 22 ah ka tial le asinain zung kan kai ti lomi hi cu February ni hnih ni hra hrawng khan zung kai ti loin kanmah le kan inn cio ah kan um ma khan ralkap kanmah university chung hrawnghrang i lu an van tim kan katu chak deuh i security hna an van lak khan sianginn chung hrimhrim khan um ti loin Thlantlang lei ah kai thial kha khan ka rian cu ka chuah tak colh ko le ka rian ka chuah tak Thlantlang lei kai thial hi cu mat thla ni khat ah a si rua dah ka ti. A caan zong cu tha thin kai thin chia ti lo le mas thla ni khat hrawnghrang ah si le ka chim duhmi cu CDM ka luhmi hi aho forhnak le fialnak pakhat hmanh ai tel lo. Keimah le ka ruah ve nak keimah le ka sining tawk in ralkap kuttang i riantuan hi cu ka duh ti lo tiah a chuak ve hrimhrim mi ka si. Cucu a tawinak in ka van chim ta duhmi si. Kai lawm. Siseh, Dr. Ceu Hnin na cungah kaa lawm tuk hringhran i na ruahnak hrimhrim a pical i upat awk hrimhrim hi cun na si hrim. Atu ah hin tah CDM a tuahmi hi minung tampi hi atu ah an um cio hna i nangmah na lungthin put bantuk tein bawmhnak hmuh hmuhmi le nanmah in nan rak rianṭuanmi le bawmhnak hmuhmi ti hi cu cuaithlai awk hmanh hi a tlakmi thil a si lo. Lemkhat cu zeiti hmanh in tahchunh khawh dingmi khi a si lo. Nanmah nan lungthin thlehbauhnak te nan tuahmi hi a si ko ruangah hin nan cungah kan upat tuk hna. Atu hi a kum thumnak kan vun kal tikah hin ta nang lebang cu February ni hra in zung na kai ti lo si kaw. A kum thumnak i kan vun kal tikah hin ta hi bantuk in CDM rak tuah i rian nan rak chuah tak ko mi hi ralkap lei caah hin tu cu rian an ṭuan kho lo ti hi a si natein hihi nihin thil ṭhatnak hi tam deuh a chuahpi ti na ruah maw? Negative ta tlawmpal te tal a um ti na ruat maw? Tu CDM tuahmi hi a herh hrimhrim ko maw? Zeiruang ti cun atu kan sining bantukin ramdang si ahcun rammi vialte nih zung kai ti lo te hna ah hin cun ram hi thil pakhat pakhat he aa thleng. Natin Kawlram sining ahcun ram hra 80% nih zung an kai ti lo natein atu hi aa thlengmi hi a tlawm ngaimi a lo. Hihi ta atu CDM nan rak tuahmi hiti bantuk CDM tuahmi pawl hi positive lei in ma kal deuh tin na ruah maw negative dah si or no khi zei hmanh aa thleng mi um lo tin dah na ruah nangmah na hmuh ning tiah? Ah, nak van ka halmi cu a poih taktak mi si. I CDM kan tuah ruangah hin kha zaangfahnak tein kan nih le hi mei tu kha van mit thoi than le mei a um lo ahcun kan signal tlau tawn le ka hlai ka lai hi nga lo caan an neih sual citcet ahcun ru zei rak ka thiam te mu poi tak te lai. Atu bak te kha mei a mit i atu na van ka halmi he pehtlai in CDM cozah rianṭuanmi nih CDM tuah i rian chuahtak ah hin cun khoika ram hmanh nih cawlcanghnak ah ram i ṭhithruainak ah cozah rian vialte cozah rianpi a foinak in mechanism a lepatnak ding ah hin Kawl holh ka van hman pah ka van tel pah ko lai mu. E lo. Api a rian a rian ah biatak tein a lepatnak ding le ram development he cucun ram ṭhithruainak ah hin zeitin hmanh in a cawlcangh khawh a si lo. I atu kan Kawlram hi CDM kan lak ruangah a ṭhatnak le a chiatnak cu kan thlai lai ti hi atu ah hin fakpi cun kan thlai kho lem lai lo nain a chiatnak lei in tlawmpal kan van zoh si ahcun education lei ah hin kan fa kan nau mino tete ngakchia tang khi primary in atu university tiang kan fa kan nau kum zei kum khat kum thum pinyazi lei i an kal khawh ti lo tikah hi thil hi cu kan mino caah cun kan fa kan nau caah hin cun ruah tikah lung a fak taktak. I atu nai ka van chim hmasa bantuk khan ramdang lungput le co ramdang kalning i zoh a si ahcun CDM cozah rianṭuanmi nih kan van lak ri hin cun meithal kah in doh hau lo khing in cozah hi ai thlen a hau hrimhrim mi dirhmun ah kan hmuh. Asinain kan cozah le ralkap cozah ho paoh kan theih bantukin a si khawh zong ah si khawh lo zong ah meithal i tlaih in meithal hriamnam i bochan in vawlei cungah sifak bik le vawlei cungah minung ti awk ram ti awk tlak dirhmun kan dir ti lo zongah amah a thi lo paoh cun a puai a timi si lo caah nihin tiang a kalmi si atu ah CDM kan tuah ruangah cozah rianṭuannak lei ah hin tam tuk a rawkmi a um cang. Cucu nih cun kan ram tam tuk a rawk le a foinak in kan chim si ahcun atu kum hnih kum thum chung i a rawkmi cozah rian vialte hi ram a ṭhat i van remh ṭhan tikah kum sau tuk remh hau ding dirhmun ah kan dir cang. I a ṭha a chia timi lei kha si loin cozah rianṭuanmi nih cozah rian kan chuahtak caah hin Kawlram i hmailei i kan kal te dingmi foinak in Chianmayi, Pengyayi, Ochoyi a phunphun in kandah amah le kandah cio ah hin a tlakcham ning tu cu zapi nih kan theihmi a si ko caah khan aa ṭhatnak a chiatnak tiah a fakpi in balance kha zoh lem loin cozah rian a ṭuanmi nih kan rian kan chuahtakmi ruangah hin amah ralkap a rianṭuannak i a va veimi, a va hnursuanmi kha cu um ko rih sehlaw kanmah kan rampi mipi hrimhrim hi ca hin tam tuk a kan hnursuan ko. Sihmanhsehlaw hi a kan hnursuanmi hi hmailei kan ṭhatnak ding le kan ram thlennak ding a si ahcun hi hnursuannak nih hin rianrang tem in a thlen khawh la timi kan zumh caah kan hei tuahmi CDM kan lak ciomi si caah khan a balance tu cu fak tuk in ka chim lem lai lo i ralkap tu cu taktak ahcun nihin ni tiang an cawlcangh ning ahcun tam tuk a hnursuan ko hna ti kha keimah i ka hmuh ning keimah i ka tuak ton khawh ning a si ve ko ti kha ka van chim duh ta. Kai lawm. Eh, Dr. Chin na cungah ka lawm tuk hringhran siseh. Ci kan kan fanau caan hna cu tu cu dothlennak tuah lio cu si ruangah kan fanau hna kan mipi hna cu an tam tuar tuk hringhran ko cu ta. And chim bantukin rianrang tein tei khawh ah khan cun a hnu i a rawkmi thil vialte vun remh ṭhan ding zong kha caan tawi deuh a rauh lai caah mipi hna zong kan i zuam hna lai. Hmunkip ramkip i kan umnak cio kan i zuam cio hna lai kan sining dihlak in hi dothlennak hi a rang tein tei khawhnak ding zong kha kar kan hmang cio hna lai i cu na ka lehmi cu a ṭha kho taktak na cung kaa lawm tuk. Siahcun Chin Tambo kha kaa run hning ka mun in hal lai i atu nan sining ah hin ralkap hriamtlai in bantuk ramdang i nan umnak ah hin zei bantuk khi dah harsatnak nan tong bikmi si? Zei ruang ti cu ramdang i um hi cu harsatnak ton cu si ko e. Sinatein hi lak te ah hin ralkap ralkap nan sining ah khin zei khi dah a har hlei bik tein te na hmuhmi si nangmah nih? Harsatnak cu a tampi ko. Chim ah zong khin tampi harsatnak cu kan rianṭuannak ahcun kan harsa, kan ei chia, kan kan din kan ei cu chia e ama kha cu pa si ti in kho si harsatnak kan tonmi khi cu a tampi ko. E harsatnak kan tonmi vialte lakah a har bik cun zan nai e Kachin ram ah kan va kal kha ka tonmi vialte lakah cun a har bik si ting ka ruah keimah nih. Thinphan thladai loin kan um cun kei he nupi fate pakhat ka ngei ve i CDF Zakhu peng ah ka umnak he kum hnih a tling ve cang la. Ana tingka khan hana cio ah tintan pasin cheu CR ah an phut cang ka ti khan ka kai ka kai din atu ka har bik mi hi cu Kachin ram kan kal ah hin kan thil phorh mi tam cun kan ei chiat tikah Khi zei ka ti la kan har tuk kan bu zong tampi mah he kei ka ruahnak cu kan har mi ah khin cun ka chim kan kalmi a har bik ti ka ruah. Salai makha kong kha kan kan vun theih pah ve makha kong ah khan ta tlawmpal hrawng nan experience tin nan hmuh ton mi te hi tlawmpal na kan chim ko hnga maw na bia zeitluk caan sau dah nan rau cun nan lamthluan chungah ta raltuknak raltuknak te hna nan tong maw nan nan lamthluan chungah ta tirawl ei loin Zeitluk tiang dah kan lam nan kal, caan nan nan riah ti bantuk pawl te kha nikhat nikhat nan hmuhtonmi te kha a tawifiannak tein ti nangmah nih na experience kha na si khawh tawk tein na kan chim ding khan kan kan duh ko. Zem lo ah khan thong hi kum 20 kum hnih May thla ah khan kan kal i Kachin ram ah kan rau ngai ka Kachin ram ah khin kan hawile te cheukhat rak kirmi cu thawngpang nan theih bantuk in an kah hna. Kan nih kha ka khan ṭamha si Kachin ram i sakhan pakhat ah kan ṭhen hna i an nih kha an kir i kan nih kha kan lan i tinṭan te hna kan va kai ka lei khan tinṭan te hna kan va kai rih i kan rak kir ahhin thonghnih kum 23 February hrawng hin kan phan Laitlang hi kan kalnak kan tlun kalnak ahcun i kahnak cu kanmah cu kan i van ṭha kan tilam ah Pathian thawng in si i thlacam mipi thlacamnak thawng in kan rak kir lei ah hin cun a tlamtling nain timhtuahnak ṭha tein kan ngei i timhtuahnak he kan rak kir i atu cu ral ral nih a kan bawhmi si tikah ral ral lakah kan rak ra i mipi thlacamnak thawng hin kan nih he kah timi cu kan tong lo ma cun kah deng tiang timi khi cu chuak pah hnik ko nain Pathian nih a rem lo a ti i hmailei ah kan rianṭuannak ding zongah Pathian nih pei hmanh a kan duh rih hi timi in kei cu kaa ruah ko. Kan thinphannak zong tampi cun kan riah kan ei kan dinnak ah kan riahnak zongah khin a tlam cu ralkap kan si ve tikah a tlam cu tling kho lo. Kan riahnak ah khin khor luklak khin kan riak ma cun zeitik dah meithal an hmeh le zeitik dah zeitindah kan si lai timi kha kan ruah ruahchannak tein timhtuahnak ṭha tein kan rak kir i Pathian thawngin Laitlang ah mah mipi hman ding hriamnam zong tam ngai tling tein kan rak phakpi kho timi kha ka han chim ka duh. Siseh, siseh na cung kaa lawm hringhran i chim na chim bantuk in caan saupi rau in tihin nan rak kal i nan khua nan lamthluan chung zong ah Bawipa nih lam an hruai hna nunnak zong him tein zeitluk in harsatnak chungah um hmanh u law him tein an rak in phakter ṭhan hna i Nan cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa min zong kan thangṭhat. I hmailei tu zongah zei si zongah i zuam rih ko u. Kan nih vialte nih cun zeidang kan tuah khomi a um hrimhrim lo. Kan in upat hna cun kan in dirkamh hna ti chim leng hin cun zeihmanh chim ding kan nei lo. I i zuam ko hna usih kan sining dihlak tein ti zong hmaika cun hin vun chim ka duh. I a si ahcun maka zawn hin SBC kha ka a vun um ahcun zaangfah tein biahal ding biaruah ding ah khan a tlamtling hnga maw? Oh, si tlamtling ko. Eh, SBC Salai Wilson na cung kan i lawm tuk hringhran i nang hi SBC na vun ṭuan i na chim cang bantuk nang zong physics in ṭha tein siangkai mi dih deng min na si. Sihmanhsehlaw atu ahcun ram a vun chat ruangah cun na sining cu kaltak in ramtang ah na miphun khamh ding ah hi bantuk in na miphun ca tiin rian na ṭuan ca hin na cungah hin kan i lawm tuk hringhran i upatnak kan in pek. Si ah hin cun ta nangman na sining cun na chimmi cun nangmah cu SBC na si bantuk na kut tang zongah na nau le tete lam na hruaimi hna zong um cun hi bantuk in upa he zong rian ṭuanmi na si. Mah tikah ralkap chungah hin bia nan i ruahnak cung si ah cun pakhat pakhat ah hin kum thumnak kan vun kal tikah hin ralkap chungah hin nan thinlung na dah tik hna ah nangmah nangmah kutai si zongah na nau le na ralkap pawl thinlung si zongah ta zawn hin an thinlung hi atu tiang hi a ṭhawng rih ko maw siloah zaangdernak hiti bantuk khi ralkap chungah khin a um maw? Si ka lawm. Thinlung delnak ti cu a um tuk theng lo atu tiang kan i zohnak ah cu kan nau le zong an ṭhawng. An thinlung zong zoh tik hna pasal ṭhaṭha nusal ṭhaṭha an si. An thinlung zong upat awk tlak lawng te an si. Cun lo ah kan luhka cio ah cun Laimi cu kan thi a sa tawn i chikkhat khi cu kan ṭhawng ngai a ṭhawng ngaimi khi kan lo tawn. A ho paoh cio kan si ah natin thinlung tak le ei lo tak a si theng lomi cu caan caan tlawmpal tein um ah khin an vaivuan ne a kan tlak tak lengmang ko natin khi ramdawtnak thinlung taktak he a rak lutmi kan hawile kan u kan nau le ca cun khi thachiatnak zong ah an i la theng lo i amah ning hmun te khin si ko. Atu a tangmi ah hin cun minung cu kan tlawm deuh ngai khoi ka battalion cio a si zong ah ramdang kal ci cu a um pah cio ngai. Kan tha a zolnak cu khi te ka si ramdang kal mi khi an um pah lengmang kan hawile chung cia zong ah chung kan mino chung zong ah khi te lawng si a dang a tang cia a tang atu a tang rih ko mi ah hin cun thachiatnak cu zeihmanh um lo tiah ka hmuh. An thinlung zong a ṭhawng ngaingai. Cun a biapi cu hriamnam hi si ralkap kan si ve tikah hriamnam ngaingai lo hin cun ralkap phung zong an poh kho lo deuh ngai. Si atu hi cu hriamnam zong duhsah duhsah in tlamtling thluahmah e tha zong a tho ngai. Pumpak keimah thinlung hrim zong ah ka tha tho ngai tiah chim ka duh. Ka nau le zong an tha a tho ngai chinchin ko. Kha ka duh nan thapeknak thawng le nan thlacam piaknak thawng ah kan tlamtling ngai ti kha vun chim ka duh. Siseh, Salai Wilson na cung ka lawm. Cun a pahnihnak ah hin ta atu lio ah thawngpang kan theih lengmang mi ah hin vanral hi a um i ralkap pawl Min Aung Hlaing ralkap pawl nih hin tam deuh kahnak hi vanlawng hmang deuh in helicopter hmang deuh in kahnak hi um tikah nanmah ralkap lei ah hin ta hi hi bantuk hi kah ve nak hriam ngan mi hi nan vun ngei ve lo tikah nanmah lei in zeitluk thinphang khi dah nan dirhmun hi bantuk vanral a rak rat tikah nanmah lei in zeitluk in dah thinphang thlarau in nan um cun hi bantuk in van vanral kah khawh ve na ding caah hriamnam zeitluk in dah nan herh timi kong he pehtlai in khan na vun ka chim kho hnga ma? Si van vanral hi cu kan ca cun a har ngai. Kum hnih thum te lawng cu kan kal rih i kan i thawh ka te cu a si a kahnak ding hi cu kan ngei rih lo ti tluk khi si ko. Checkfighter ti program cu a tawng kan tawng kho lo ti tluk khi si. I chit khi si ko. A rak zuan cang khi cun bangka chungah a luh man zong khi si huaha lo. Khi a thawng kan theih tadin kan theih khi cu bangka chungah kan lut cia. High skill hei ti phun helicopter khi cu a thawng ti khi theih si a rel deuh. Jet fighter hrimhrim khi cu a rak rat hin cu thinphang cu si ko. Ani khi cu a rang tuk i a thawng kan theih khi cun a puak cang ti phun khi si. har ngai. Natin dusa dusa cun tlamtling te ko le ti cu ruahchannak cu kan ngei. Ti ramdang um bochan zong in obviously ti cu kan duh ko. Khi kan leh kho lo sual mi ma ka siam Ya te cun Oh, na ka leh kho ko tlawmpal tete kha line a vun ṭhat deuh lo ruang khan na bia kha a vun i tan tawn i mah ruang khan vun si. A si atu bantukin uh, zeitluk hmanh in hin uh, hriamnam lei zong in kan ralkap hmanh in nan herh tuk timi hi kan i fiang tuk ko. Sinain atu nanmah nih nan hmurka tein nanmah nih a tongmi, a temtuarmi uh, ralram a ummi nan si tikah hin nanmah hmurka tein nan harnak le cun zeitluk dah nan herh timi nan chim tikah khin nan experience nan chim tikah hin Chinlung chungah hin uh, tam deuh khi mipi nih hin kan mitthlam a kan cuanter kho. Zeiruangah te cun zeitluk hmanh in uh, kan in theihthiam piak hna ti hmanh usilaw maka zawn hmun ah kan um ve lo ruangah khan uh, a dihlak in kan vun theithiam kho lo. Kha ruang khan nangmah nih biatak tein nuti ti na chimmi kha a biapi tuk i ka zawn hin hriamnam kong zongah a hlan lio ah uh, a hlan lio ah tampi uh, rak chambau lo ngai khan a um sinatin atu ah cun tlawmpal tete a chambau a tlamtling deuh cang i kan ralkap hna zong an tha tho deuh timi na vun chim tik zongah khan na cung kan i lawm tuk i hriamnam nganmi zong cu i zuam kan i zuam thluahmah lai i ka zawn hin kan pa le kan u le an um cun ramdang mi zong ramdang mi ramleng chuak mi lai mi tampi zong kan um hna i kan in ṭanpi ko hna timi zong kha ka zawn hin ka bia par ah khan ka vun nolh ka vun nolh duh te si ahcun maka zawn khan lian lian kha zaangfah tein na vun chawnh awk vun ṭhat si ahcun lian lian kha na vun um ti hna. Sa lian lian na vun kan ṭhutti i na lawm tuk hringhran. Le atu ah khan ka zawn in hal kan duhmi cu zeitik in dah nang hi atu ramtang ah kal in hin CDF lu hi na rak i thawk cun nangmah na sining ah hin ta zei bantuk in dah challenge tampi nangmah na personal challenge tampi na ngeihmi um lai i cu kong he pehtlai zong in cun na si khawh tawk tein na vun ka chim kho hnga maw? Mat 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 thla ni 13 ah khan Zokhua ka phan. Zo Zokhua khan lockdown kha zarhkhat zarhkhat ah kan chiah. Mah hnu ah khan Teijim Teri BC kha kan zul. Mah hnu ah khan mah ka rak lu ramtang riah hi rak um rih lo. An hnu ah khan ramtang kha kan van riak hna i kahdoh hna kha van kan rak kahdoh. Khan Chin Tambo nih chim bantuk khan mei mei thla ni 13 ni 14 hrawng ah khan kal le lak ah khan kan rak tun kan rak tun kha January na 25 ah khan than ah kan lut. Kachin ram kan um kha thla kua le ni 15 kan rau. Siseh, Online kha sui a ṭha tuk lo tlawmpal e. te. Mm. Atu zan kan line ṭha cem mi Siseh, oh. Professor pa he Bu Ṭial Hnin he Dr. Ṭial Hnin is ko ruai vun focus pa deuh ko in an line chia ngai rua sui. Okay. Ulia nangmah tu caan kan pek lai i nang nih a rem na ti ning in caan rak hmang law makhan ni chang pah ṭhan te lai mu. Tampi ka lawm. Okay, ka hin kan ralkap he tuzan he tam ngai ne vun kan ṭhutpi an line ṭha sila bia tampin vun hal thluahmah kan duh nain kan hlasa zong tu a vun lut bak si e a vun i timtuah lio pi si vaya kan hlasa a vun i timtuah lio karlak ah khan ka hin Pu Dr. Ṭial Hnin kha min tling te au kha a thlum deuh ko rua ka ti vaya a hmailei ah DR aa thlaihmi cu min pum in auh ah a ṭha ti bantuk khan chim ka theih bal i Dr. Tian Hin kha keimah nih vun in hal ka duh ko i ka aw na vun thei kho ma dik na vun rem lai ma na internet hi tlau cang ma a tlau rih. Ka thei ko ka thei ko no ka thei ko. Siseh tuzan ah na rak ka hin na vun kan ṭhutpi i kan i lawm tuk ti kha ka biahram dom vun chim ta ka duh i atu kha na ṭhutnak zong kha ramlak hna um ve mi na lo vai ah CDM na tuah hnu hin ramchung deuh lei deuh amaw khua na sa ruat ti ka ruat i ka hin zeingtilai dirhmun ṭha tuk le nuam tuk le sarem tuk in a ṭhu dir khomi na si ko nain hi bantukin khua le ram miphun na dawt ruang le ralkap uknak tang i rianṭuan hi cu a za cak cang ko seh tiin CDM tuahmi doctor pawl dih bak changtu i a tuah hmasa pawl a tuah hmasa lei zongah nan vun i tel timi na vun i tel timi kha theihternak vun tuah pa na vun chim khan keimah pumpak hrim zong in upatnak kan pek ti kha vun chim ta hmasa ka duh i law lei i a cawngmi na si caah le law professor pakhat na si caah khan Constitution he pehtlai in biahalnak pakhat te or pahnih te vun tuah ka duhmi cu vei ah 2008 Constitution hi remh riangmang in federal ram ser khawh a si lai tiah na ruat maw? Asiloah a thar bak in dah ṭial ah ṭial a herh ko hnga ti dah nangmah pumpak in na ruah ning nangmah na hmuh ning le nangmah na ruah ning kha makhate kha vun kan chim kho law tiah. Oh, kai lawm tuk. Constitution 2008 Constitution remh in federal state kan ser kho lai maw timi biahalnak he pehtlai in keimah hmuh khawh tawk le kan duh ve mi cu Kawlram hi independence kan lak nak 1947 Constitution kha democracy federal deuh in a kalmi a sinain kha hmanh kha constitution federal constitution ahcun a tlamtling bak lomi constitution pakhat a si. Cun Ne Win i ana a van ting hnu in 1974 constitution lebang kha cu chim awk a um lomi dirhmun ah a dir. I khi hna pahnih kha ka chim duhmi cu ka van chim hmasa duhmi cu kha constitution an suai ning kha one tat timi hnatlaknak in remh khawh a si. I 2008 constitution hi cu kha pahnihnak khan a vei deuh. A hak deuh kan ti lai cu Lai holh cun. I constitution timi hi vawleicung i constitution an suaimi phun hnih an um. I phun hnih an um i flexible constitution le rigid constitution tiin phun hnih an um i flexible constitution timi hi cu remh fawizaangmi remh a hau cang ti i a tam u hnatlaknak in remh khawhmi si. I rigid constitution timi hi cu remh duh zongah remh a herh ti zongah vei atu kan van chim vuantat timi kha cheu thum cheu hnih nak tam hnatlaknak in remh khawh a si timi kha si. I cucu ahcun 1947 le 1974 kha ai tel. Cucu kha pahnih zong kha rigid constitution ah ai tel. I atu 2008 constitution lebang hi cu one third hmanh si ti lo one fourth ah a kal. I one fourth ka ti duhnak cu cheu li cheu thum reng lo nih an hnatlak lawngah remh khawh a simi si. I a foinak in kan chim a si ahcun Mirang holh khi van i hlan ta usih law beyond the limit of rigid constitution ah a kal. I rigid kan timi remh a har ngaimi constitution i a sanching a limit leng ah khin a va kalmi si tikah zeitik hmanh i rem khawh ti lo ding in an rak sermi hrimhrim a si ti kha foinak hin van chim ko ning law. I 2008 constitution remh in federal state kan ser lai kan federal constitution ah kan thlen lai timi hi cu a zeitin hmanh in a si kho lo. Cu pinah 2008 constitution i chapter by chapter i van zoh tikah khin remh ding phunphai in an sui lo. A hlonh bak i hlonh i ram federal state kan ser lai ti cun federal constitution kha a dang tein sui hrimhrim a haumi si. Cucu anmah miphunpi kan kan timi hna Kawlmi caah khan cun remh zong khi a va ṭha men ko lai nain tlangcungmi ethnic group kan caah cun a remh i remh ding phun a si kho lo. A ruang cu ka chim duhnak cu admin lei zong ah siseh, education lei zong ah siseh, cun religious lei zong ah siseh, a phunphun in kanmah miphun te pawl i kan holh le kan hla tiang a kan cover tu ding kan dah tete van zoh tikah khin zeitin hmanh in a remh in remh khawh ding phun a si lo. Remh ti cu a foinak in hika zawn te hi a chambau deuh caah a bia van chap u si si lo si le a bia van hlonh u si law a thar in a bia hi van thleng nawng u si ti i kan dah tete khin van zoh ding si le kha bantuk i ai remh khawh dingmi constitution ah ai tel lo in ka hmuh keimah nih cun mu. Cucaah cun federal state kan ser lai, federal ah kan kal lai ti si ahcun hi 2008 constitution hi cu a remh i federal constitution ah ser lo in a hlonh in hlonh i a thar in federal constitution kha sui hrimhrim a hau ti kha keimah ka hmuh ning si ko. Kai lawm. Sitak tlamtling tein na vun kan le lamna tampi ngei a kan ngaitu zong nih khan tampi ni chap lai ti ruahnak ka nei. Ka vun peh chap ko lai i a fawinak in tunai na vun chim bantuk khan 2008 vai constitution kha cu remh awk zong ṭha lomi hlonh hlonh bak i a thar bak in ṭial a hau mi a si caah khan atu ah hin Spring Revolution nih Spring Revolution hnu ah an a rak chuakmi bu te ko NUCC kan ti lai cu NUCC nih Federal Democratic Charter an ṭialmi hi tah na rel ve ko na rel ve na rel hrimhrim lai tiah keimah nih zumhnak ka nei i cucu cu tah zeitindah nangmah pumpak in na hmuh a tling a ṭha hihi cu a si ding si ko ti bantuk maw silole hi nak ṭha zong hin kan ser khawh rih ko ti bantuk tete atu NUCC nih Federal Democratic Charter an vun ṭialmi an vun suaimi kha ta zeitindah nangmah pumpak in na hmuhnak na hmuh ning a si ve ti kha na vun ka pehpiak chih kho hnga zaangfah tein. Mm. NUCC an suaimi Federal Constitution hi a rel zong cu tlawmpal tete kha cu ka rel pah ve tawn nain hika ral kan zam tikah vei ah connection kan ti lai cu hawinak in hi bantuk vawleipi he kan i pehtlaih lonak hna hi a sau pah ve le. Cucaah cun ka chim khawh tawk tein van chim zeidang a kan dah dang kha cu tampi chim ka duh lem lo i NUCC nih an suaimi federal constitution hi a tlam a tling lo, a ṭha lo ti cun comment cu ka pe duh lo nain constitution timi cu kum li kum nga van kalpi ah hin hika zawn te hi van remh ṭhan a hau ti hi a um peng. Cucu zei ruangah ti cun up to date a si lomi kha cu van remh pah lengmang hau ko. Hi foinak in kan chim si ahcun India Constitution hi an rem lengmang an rem lengmang lai tu hi za le voi 20 le voi nga reng lo an rem cang. Cucaah cun federal constitution amah vialte cu India cu vai ralkap nih ana ting i constitution hlon i a thar i sui kha um bal lo. Kan ni Kawlram tu voi thumnak si cang hi mu. Le constitution timi cu an sui ka le an tuah ka ahcun a tlam a tling ko tiah kan ti ko hnga nain tlawmpal van kalpi one decade hrawng van kalpi ah khin van rem a haumi tete le hika zawn te cu chap a hau timi cu a um peng a um lo kho lo. Cucaah cun constitution pakhat cu atu nai i ka chim hmasa bantuk khan flexible constitution a si hau. Flexible a si lo ahcun rem duh zong ah rem khawh lo mah kha constitution kha vai miphun te kan ca cucun thil constitution nih a huap khawh lomi deuh Practice i van kalpi tik i a tlam a tling lo timi van remh duh tikah rigid a si ahcun remh har tuk. Cucun flexible constitution a si hau ti tu kha tlawmpal te chim ka van duh ta mi si. Kai lawm. Siseh ka lawm tuk hringhran. Professor vaya PhD a dihmi upa lungfim cawnnak lei zongah thiamsannak a sang bik a par bik kan ti ko le cu phan cangmi nih bia nan vun kan lehmi cu a ngaih zong a nuam i fim fim hrin tein ka ti lai cu ralring tein na vun ka leh caah khan lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ta ṭhan ka duh ko i na lai hi a vun tla lai lo tiah zumhnak kan nei i ka hin kan ralkap pawl tete zong khan vun um ca khan na lai a tlak lo sual si dongh tiang te zaangfahnak tein kan ṭhut pi rih ko timi te kha a karlak ah ka vun i nolh i ka vun i tanter ṭhan duh. E ka hin vei ah kan bia lawng te kan vun i ruah kan vun ngai i hlasak zong kha kan chim voi hra cu rawl ei zong ah sa sa le buh lawng te vun ei zong kha a thaw lo cite manphek hei ti si lo le citani pawl zong kha vun ei ah khin a thaw khun ti kha sa khan ka hin Thai zong Chin te zong atu he a vun kan join khawh cang i Chin te he a umnak he ni cu a ceu hmanh ceu sai rih lo. Daika te bak hna hi tluk i piang riuhreuh te na vun ṭhut khawhmi hi cu keimah pumpan ka vun i lunghmuih tuk ti kha vun chim pah in hla fung khat sak dih in ka vun in sawm ta Chin te. Siseh ulian kan um tuk. Lai lungrawn timi hla si lai. Lai lungrawn par bang kan semnak ram ti kuang hrawng Thluatlak. Tlakim kan hmuhnak ram van biak cin Tialrem rual sang par kai in kan miphun rualrem te kan lennak Cawi u law Laimi kan lennak ram hi tluang kip in roṭha bang tuah hna lai. Kan phun hawi ti sung lak i thlatang bang ceu chin seh biakmun dawt thil ram hi. Lai lungrawn khuapau chuah lai nak ah chum rang ṭian sen in van kam a sen le kan phun hram zal cang hna sempi rual nih lai lungrawn lenṭi lai kan hngah hlang. Sung chin seh semnak kan lai lungrawn len le va tilung kan dum ṭinak le kan Kawlram fingtlang zalam phei hrawn ṭha len min kan chiahnak kan lai lungrawn. Cawi u law Laimi kan lennak ram hi. Tha kho tuk kan i lawm tuk a thawhka zong ah na awrau cu a tha thiam thiam. I ngaihchih awk ṭha phun khi va si selaw kei na he ka aw ṭhat lomi ka ngaichih tuk ti vun ti awk khi a dawh ngaimi khi si. Kan i lawm tuk ti kha ṭha in na cungah lawmhnak tampi kan ngei. E ka hin minute 2 te ka vun la ta ṭhan lai te ko sui cu nang min na vun ka lak na vun ka chan ṭhan te lai. Vai ah online bia an vun halmi te kha na vun rel piak kho te hna le ma keimah din keimah nih ka rel lo te ko sui kan ralkap pawl khan vun hal le le awk ṭha cun vun leh te hna lai. Vai ah atu kan nih Rungtlang he kan chim ṭheo lengmang bantuk khan kan chim fatin te Hakha Hakha ti kan chim pah ṭheomi kan chim pah ṭheo tawn. A ruang cu Hakha ti kan chimnak a ruang kha Rungtlang hi CDF Hakha Sport Team of North America nih khan sermi a si caah kannih kan tlangaunak Hakha tiah kan chim ṭheo lengmang. I makha Hakha he nan thi ngan tuk, Hakha Hakha nan ti lengmang ti lei khan lak lo. Hakha timi CDF Hakha timi zong hi Senthang peng, Senthang peng, Zokhua peng, Mi-e peng le Hakha chung i khua sami vialte diar ṭhut diar nak hmun a si timi te kha a karlak vun chim ta ka duh i tuzan hi kan ngunkeng pawl he an ṭhu kho lo i tangka he kan chim ṭheo cu million million zong cun rak lut cang sila chim awk ṭha lo i zel in ka han pek a duhmi kan um a si si ahcun zel number kha 704 794 7628 kha a si lai i ka hin local ram dangdang zongah US ca cun mah kha zel kha hman kha si. Europe lei a siah Australia cun kan Malaysia, Canada ti bantuk pawl zong kha local cio ah khan zeitin Hakha CDF sport team kha an um cio ko ca khaka khan nan lungthawh a si nan lung ah chuah a sin kha bantuk tete kha zaanghlei a hlei in thla fatin te commitment kan tuahpi nih vun chap le vun pek hna kan duhmi a um si ahcun kha bantuk te khan rak ruan khawh kha vun i zuam te hna si ti kha ka duh i Salai Sang nih Salai Sang nih a vun halmi hna kha sui nangman nih khan vun pe te law kan ralkap chung khat Wilson hi B3B SBC hi an hi a line tha pah ko rua dah ka ti i nang nih khan vun an an halmi te kha vun pe ding khan ka vun in sawm i Dr. Tial Hnin zong kha herh ning khan caan kha vun i pek ṭhan ding. Nangmah kut cu kaan ap ṭhan sui ka lawm. Sisel Lian na cung ka lawm. Nan biahalnak le nan biaruahnak nan bialehnak a ṭha tuk hringhran nan cung kan i lawm. I kan viewer zong nih na vun kan zoh i na kan ngaih caah kan i lawm tuk. Si ahcun kan ralkap chung khan hika zawn ah hin SBC kha ka vun hal lai i maka zawn hin comment ah an rak halmi si i mah ti cu Salai Sang nih khan a ṭialmi si. Cu a ṭialmi ahcun Okay. A ṭialmi ah cu zeidah si ti cun Min Aung Hlaing ralkap pawl hi Falam in Hakha an rak ra cang lai i timhtuahnak cu nan ngei lai tiah ka zumh. Asinain Hakha phan kho lo ding in Hakha peng i a tlawm bikmi kan si ko rua tiah ka ruah i Hakha phan kho lo ding in nan kham kho hna lai maw tiah biahalnak a tuah i cu kong he pehtlai cun nangmah nih na hmuh na hmuh ning tein vun let kho ding in ka vun in sawm. Si kan kham kho lai ti cu ke chim confident ngei tuk in chim zong ke ṭha lo e ke i thlen a lo sual la tiah Pathian Pathian nawr si ko kan si kho chung cu i zuam i zuam cu si ko kan ti kan ṭhawn kan ṭhawnnak bik le kan thiamnak bik chuah in cun kham cu i tim si ko timhtuahnak ṭha te zong kan ngei ko. Atu zong ah kan nau le tampi le kan u le kan hawi le sin i kan pu le zong tampi an um ko. Cucu kan si khawh chung cu kan i zuam ko. Kan i tim tikah an but kan thut tikah kham khawh ding khi cu kan ṭhu peng ko. Natin khin a caan le a sining le cun khi kan thazaang tiphun Pathian Pathian nih a rem lo a rem a ti a ti nawl khi si te ko le tikhin amah le sining te khin kalpi lengmang si ko. Kan kham kho lai ti zong hi ka chim kan kham kho lo zong hi ka chim ka chim le lo he confident ngei tuk in chim zong cu tha lo Pathian nawl si ko. Kan si kho chung cu kan i zuam ko ti kha vun chim ka duh. Si, makha hruaitu pakhat i bialehnak a hmaanmi cu si. Na cung kan i lawm tuk i Salai Sang zong na biahalnak a ṭha tuk hringhran i Na cung kan i lawm. Hi ah hin ta SPC kha ka piah i rih si ahcun ka cun ralkap pawl khuachung i ruk luh ding an si tikah mipi hna khi ta ralrin pekmi cun mipi hna khi ta i i runvennak ding caah khin i khamnak ding caah khin khua nan khanmi a um maw? Nanmah ralkap nih dah kan doh hna lai tiin dah timhtuahnak lawng nan ngeihmi si ko. Khuachung hi cu zei hnahnawhnak cu an pe theng te hnga maw kanmah le a chung ah va luh i kahdohnak ngaingai a fakpi in a chuah lo ahcun mipi hi cu tituk in an hnorsuan theng hna lo. Cun khi anmah zong khi an ṭih ngai i mipi mipi taktak vun ti khi cu an ṭih ngai ko. Khuapi chung le bang cu huham ngei deuh i tuk khi an tawn ngam ve theng lo tiah kan hmuh. Keimah ka hmuhnak ah mipi cu ralrin se ralrin te cung an um peng ko. E ke ralrin i pek zong cu um pah ko ti kha vun chim ka duh. Siseh, na cung kaa lawm tuk hringhran. Ka zawn hi chim cang bantuk in comment zong ah khan question kha rak hal rih peng ko ding zong in khan ka vun sawm hna. Tu ahcun U U Chan nih ka zawn nih a vun kan telpi ve tu zan hi U Chan sinah caan ka vun pek lai i mah nih biahal ding a duhmi si a ka zawn hin Dr. Tial Hnin zong na kan ṭhutpi kan ralkap tampi zong na vun kan ṭhutpi tikah mah nih hal duhmi tete vun hal ding in khan caan ka vun pek ve lai. Caan ka Hello, sui ka lawm. Nan bia tu ngaih ding ka ka tim natin caan van ka pek ve ca ka lawm timi kha hmasa bik ah van chim ka duh i pumpak in a ka thei lo mi nan um sual ah hika hin kan ralkap hna zong nan um ca le kan doctor Tial Hnin zong van um ca pumpak in tawite van theihter ka duhmi cu kei hi ka min hi Slide Chan Oi Thang ka si i atu rio ah caan tling in CCN ah tuan cuahmah mi ka si. Sungkhar he US ram ah sushi pawcawmnak in sushi rian ka tuan cuahmah ti kha tawi fiannak tein van theihter ka van duh ve ko. Sila cu pakhat te na ruahnak te ka van ngaih pah cuahmah ko. Salai Dr. Tial Hnin kha khat te van hal tak ka duhmi cu ani hi CDM ah a ummi hati a cawlcang cuahmah mi pakhat a si. Cun atu CBC USA hruainak in CDM pawl hi bawmhnak an pek cuahmah hna i khana kongkau he pehtlai in nangmah i na hmuhton ning le pumpak hna in tah kha bantuk covo hna na co ve maw? Silole zeitindik na hmuhton mi tete kha zapi sinah hrawmh awk kan ṭha hnga maw timi te kha tawifiannak tein kan u kan pa Dr. Tial Hnin kha chikkhat te caan kan hal tak ka duh ve ko. Ka lawm. Kai lawm tuk na ka halmi cu ale na duh ning in kan leh khawh lo sual zong ah rak ka ngaithiam ko ti kha zaangfah kan nawl hmasa. I keimah hi Hakha University in CDM a lami ka si i Hakha myone i CDM a lami kha cu atu tiang ah a tawlreltu kan pale an fel. CDM bawmhnak tete hi kan hmuh ko tiah ka van in leh duh. I Thlantlang peng tu hi CDM bawmhnak kan hmu lo ti an chim a tam pah keimah han zong han rak chim pah lengmang nain zeiti an hmuh lo ning cang le an hmuh lonak a ruang taktak khi ka thei kho ve lo i an hmuh peng lo kha cu si lo i voikhat voihnih an hmuh kha cu voihnih ma si maw voikhat an hmuh tiang kha cu kei zong ka theih ve nain kha pin kha kan hmu lo CDM bawmhnak kan ngah lo ti kha a chimmi an um pah len i zeizei ruangah zeitin a um kal ning a si ruangah an hmuh le hmuh lo kha cu ka fiang lo. Cucun keimah hi September 2001 September kha Mizoram ah ka kal i tu hi Mizoram ah ka um i atu kan umnak zong hi hiti ka background nan van zoh han nan hmu ko lai. Ralzam inn kan an kan sak piak mi kan ti lai cu cu ralzam inn ahcun ka um ko le CDM bawmhnak kong ah hin a chimrel mi tete hi ka thei pah hna i van harsat tuk ahhin cun van chimrel pah zong cu a hau ko rua tiah khan ka ruah pah le kan hnunglei zong ah vaurawng ah voikhat te tlang au ah an rak ka sawm ve le kan rak au kha nan a kan zohmi a theimi zong nan um men lai tiah ka zumh i CDM bawmhnak kong cu keimah nih cun fak tuk cun ka ruat lem lo. A ruang cu an hei kan bawmhnak tete kan va hmuh tikah kan i lawmh ning hi khuaruahhar a si. Kan va hmuh lo zong ah khan ngaihchiatnak le thachiatnak hi nei ding a si lo tiah khan ka ruah. Asinain atu i na van chim bantukin keimah zong capo biatak i ka chim pah tawnmi cu lahkhah kan ei lio cozah rian kan ṭuan lio ah khan kan lahkhah kha a tlawm tuk kan i za lo tiah kan rak vuivai ko nain CDM kan van lak i lahkhah lo bak i kan van um ahcun a kan rak kan lahkhah kha rak tam tuk te ti khin capo ka chim pah tawn le cucaah cun lahkhah van ei ti lo rian van chuahtak i CDM van lak taktak ahhin cun a lami CDM a harsami cu cun unau ṭha le mah background ṭha a nei ve huaha lomi caah cun CDM a tuahmi caah hin a har ngai ko ti kha ka van chap duhmi si kai lawm. Mah he pehpar in tawite van peh ṭhan ka duhmi cu mah kong he pehtlai in naite ah tu CDF Halkha Sporting North America nih Salai Ngun San Aung kha biaruahnak an ngeihmi chungah a biachimmi ka ngaih tikah amah zong mitthli tla in bia a chimmi pakhat te ka thinlung ah ka tongh ngaimi cu zeidah si ti sin tin si. CDM bawmhnak hei ti bantuk pawl le cozah bawmhnak paoh in nan va cohlanmi khi zei kan ti lai ka a chimmi kha ka khen khawh lo so sin ka kan ngaih tu zong amah nih a va ngaih ṭhan ti zong a ruah zia ka thiam sala a chim duhnak a point cu bawmhnak te pawl hna le pekmi te pawl khi kan pe awk si lem lo kan cohlan awk si lem lo ralkap nunnak a thapmi hna sin ah pei hihi vialte he kal awk si ko timi a point kha keimah nih kaa fian ning si. Kha zawn te khan ta nangmah nih pumpak in leh awk a ṭha kho hnga maw? Mah te kongkau khan van hal ko ning law ka biahalnak hi a ruah zia van ka thiam law nangmah nih a ṭha a rem tining in van ka let te ko law na leh khawh lo si le le nangmah pumpak nawl si te seh ti ka ka te hin ka van nawl ko ka lawi. Kai lawm tuk. Mah na bia halmi cu mah na bia halmi cu a point taktak i CDM a lami paohpaoh ca cun kan let kho lai lo nain keimah pumpak i ka hmuh ning tu cun kan leh khawh ko. CBC USA in kan pa a simi Thla Or Bawi Hrin kha atu kan umnak tiang hi voikhat a rak ra i cu an rat zongah bia tlawmtoi te kan ruah i cu i ka timi cu CDM a tuahmi nan kan bawmh hi kan lawm tuk ko. Asinain Min Aung Hlaing ralkap cozah kan doh tikah hriamnam lo in doh khawh si lo. Cun hriamnam cu a pakhatnak a si bantukin cu hriamnam hman khawhnak dingah a hnu in a zultu eidin hei ti le a herhmi a foinak in atu ahcun ke lawng lawng in kal khawh si ti lo motorcycle motor hei ti in datsi he vei he kal ding a si tikah hi vialte kan nau le CDF dothlennak a tuahtu hriam ai tlaihmi ca tu ah hin fak deuh in ruat u law ti kha kei zong ka chimmi si le keimah sining bak i ka chim a si ahcun nan kan bawmh le bawmhnak kan van hmuh caan te ahcun kan i lawm tuk ko. A ruang cu kan harsat tuk tikah kan nunnak ah hin a kan tungmertu kan ti lai maw kan nun a kan petu taktak a si ko ti kha ka van chim duh. Asinain keimah sining i ka van chim duhmi cu hi nak hmanh hin kanmah CDM nan kan bawmhmi chung zong hin kan ralkap CDF kan nau le cun CNA kan pa le sinah hin biatak deuh in thazaang chuah u law bawm hna u law a ṭha ko hnga ti khi keimah nih cun ka ruahnak ah hin ka pom. CDM ka tuah ve ko nain CDM tuah lawng hi kai za lo. Keimah lebang he tu hin kum 50 reng lo deuh ka si le ka thazaang le ka sining nih chit sehlaw keimah pumpak bak khin hriamtlaih i i tel ve bak khi ka duh asinain kan kumkhua nih a phanh ti lo caah tihin Mizoram zong ka phanhnak si le kan thinlung ah cun kanmah pumpak hrimhrim nih kan thinlung in hriam a tlaih i a doh ko ti zong kha van peh chih ka duh ko. Kai lawm. Hello, ka lam tuk hran upat mi Dr. Tial hin ka biahalnak te lungsau tein na van ka leh khawh caah ka lawm timi kha ka hin van chim ka duh i kei ka caan sau tuk ka lak sual lai caah hika in kan ho a sui chin tu ah caan ka van pek ṭhan lai. A sui ka lawm ka caan mah vial cu si selaw. Cecil Chan na cung ka lawm tuk hringhran na biahalmi a ṭha tuk hringhran i bia lungsau te kan lettu siapa zong na cungah kan i lawm tuk hringhran i ka zawn hin atu kanmah lungtla aa thawmi kan tulio kan kalpi lengmang mi kan live zong i kan chim lengmang mi a herh ngai tiah kan timi tukum i a hlei bik in kalpi kan i timi 2 million project kong ah siseh maka zong kong he pehtlai in khan ulian nih khan vun thawng that ding khan ka vun in sawm i zei ruang ti cun hi kong hi kan ṭhut paoh ah hin cun live in mipi hi thawng thanh ah hin a ṭha tiah kan ruahmi si ruangah khan 2 million project kong he pehtlai in khan ulian nih hin a theih deuh. Cun ulian nih khan thawng vun thanh ding khan kan vun sawm i mah dih hnu in hlasaknak kha ṭha i kan vun sawm ṭhan te lai. Siseh sui ah caan na vun ka pek ṭha ka lawm. Cu million project kong he kan chim lengmang tlang ah tinte kan chim na ruang cu a herh ngai ko rua kan ti caah khan atu ah kan tlangau kan rak thawk ka hrim a cheukhat nih khan an ti tawnmi cu comment nih kan hmuh tawnmi cu si ti si ahcun zeitin CNA chiatnak CNF chiatnak ti bantuk he nan chim ti hna a kan tim hin um kan i rungtla au thawng Hakha CDF cu CNA CNF i an phak lomi silole an thazaang nih a va kan phak lomi silole CNA CNF an ṭhawnnak hnga ca ding i an orhlei maw an kehlei ti bantuk pakhat ah aa ruatmi kan si ve timi te kha karlak van chim ka duh i cu he pehtlai in ka vun chimnak ruang cu 2 million project hi zei ruang ah dah kan nih Rungtlang au thawng nih kan vun au i siloah CDF Hakha CDF Sport Team of North America nih kan kan i tinhchan ti si ahcun atu ahhin kan ralkap atu hi kum hnih chung kan tlu kum kum thum chung ah kan kal cang lai. I 2023 hi cu a biapi cem a si ko rua ti kha kan ruah ve caah le cun hriam zong kha ṭhawng chin lengmang in tunai ah kan vun aa sui zong vun hal bantuk khan tahchunhnak ah a cunglei rak zuangmi hna kha vun kahnak hna kha vun ngei kho u silaw asiloah mah taktak khi a va thla khotu va ngeih lo zongah hriam ngan deuh hriam ṭha deuh hna khi vun i zalh chin thluahmah hi kan herh ko lo maw? Cun tukum chung ah hin hriam ṭha deuh hriam tlamtling deuh kan ngeih a si ahcun zeintila kan ral doh zong hi ral a ṭha deuh in kan hma zong kal deuh ko hnga lo maw timi ruahchannak he khan tuaknak he khan 2 million project kan suaimi kha si. Cucu 75% hi hriam cawknak ah kan hman lai i cadang 25% hi an herhhai eidin ti bantuk ah hman ding khan tuaktan kha si. I cu 2 million project ah khan a pengkip a tlangkip in khan a pengkip a tlangkip ka vun ti tikah Zokhua peng, Mi peng, Senthang peng, cun Hakha khua chung i khua sami tahchunhnak ah Dawrthar ti North America a ummi te ko Dawrthar cun Khuahlun hei ti cun Dawrhlun hei ti bantuk pawl kha ti khan a sangsang tete zong khan tukmi tete kha vun um a si. I cu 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 a rak in phanh lomi hna zong kan um sual men kho men. Cucaah cun minung pakhat ah rianṭuanmi minung pakhat ah thongkhat tal hi cu tukum chung ah hin a si khawh a si cun kum a tuan bik in thongkhat cu thlakhat ah zakhat zong cu a ciahmi khi a si lo. I thlakhat zakhat hmanh kha a tling lo a si na ti a si khawh a si ahcun a bung bak in vun chuah tuah hna usih law hriam zong he ṭha chin lengmang in vun i zerh tuah hna usih law kan ralkap hi tuna an vun chim hriam ṭha vun ngeih taktak lo ah khan cun atu ah a cunglei ral hoi khi cu vai va kah cu chim lo i thup le i dup bak kha si ko ti kha an vun ti bantukin khan kha bantuk tete hna kha a si khawh chungin hriam a herhmi a herh ning in zelhpiak khawh nakhnga ca ding khan kum hram thok chung hrim ah hin April thla tahchun ah March thla April thla chung le bang khin ve a tomtom in rak pe kho hna sula cu kan i lawm tuk ko hnga. Cucu cu ti a bungbung kan vun pek i 2 million project kan timi 2 million hna kan va tlinh khawh a si cun Hakha CDF hi cu hriam zong a zatawk in ngaih khawh dingnak a lam um khomi a si ko caah khan thazaang rak chuah cio hna silo tahchunhnak Senthang peng a si lo le Zokhua peng si lo ah Mi peng zong kha khi a hruaitu nih a khua tete hna an rak in phanh khawh lomi nan um ahcun nanmah pumpak zong nih khan pehtlaih khawh kha vun i zuam kho hna law ti kha kan vun duh i aka hin CDF North America Facebook page ah khan information tete zong khan rak hal in rak kawl khawh lengmang a si timi te kha a kan lakah vun thanh tak duh i ma cu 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 2 million project kong cu ka vun chim khawhmi ka vun thanh khawhmi si law i ka hin tuzan ah khan tlangval Jeff Carr nih ka hin Canada i Vancouver khua sami Jeff si amah he kanmah vaya Vancouver ah khin assistant ngunkeng a si ka ti lai cu i mah local i ngunkeng assistant ngunkeng a si amah nih khan tuzan ah khan zakhat te Canadian dollar zakhat te kha tlang aunak chung khan rak khumh ve ding khan tu kha tunai te kha a vun ka text i Tial Khar Ling Tial Khar te ko Jeff Tial Khar nih khan zakhat a vun kan hlut timi te kha vun chim ta tu i Pathian thu thluachuahnak pe ko seh. Zakhat te zong kha meithal mu tam tuk a cawk khawh. Cucaah cun santlai ṭhahnem tukmi a si caah nan ti khawh tawk cio rak chuah cio ding ka vun sawm hna i lunglawmhnak ca dingah kan kut vun bengh piak ta hna seh. Cucu thawng ka thanh khawh tawk cu sila vei ah Ca i kha na lai he a chia tuk sual sila na sak kal ah khan vun i din te ko la vun vun kan sak piak phot ko la a tha ding vun ruat phot usila mah di tha i sak dih tu khan sui nang nih khan vun la than te lo kan ralkap pawl ka chikat ti ka vun chim duh mi cu bia kan in halmi hna tete kha kan ralkap pawl kha leh awk a ṭhat lo cun kan let duh hlah u. Cun tunai vun chim ka duhmi cu tunai Wilson nih B3 SBC nih a vun lehmi te kha vun char ka duhmi te cu zei dah si ti cun ka lunglawmh tukmi cu mino tein si taktak ti cun mino tein si physics ti ma su physics in final year year a kai liomi a si. A dih deng te ah tikhan khua le ram miphun dawt ruang nunnak thap in ram chungah khua an sa i university student hna cu Pathian min chim hi cu aa harh tuk ding khi an si ka ruah. Asinain atu nai ah a bia a vun kan lemi kha teinak petu cu Pathian lawnglawng a si, Pathian thawng a si te ko lai. Kan si khawh chung kan i zuam peng timi te a vun chimmi kha nain a donghnak cun teinak kan petu cu Pathian a si lai caah kan mipi zong kha thlacamnak zong in khan kan ralkap hna zong kha vun ṭanpi in ngaihchiah chawva zong kha pel lo tein zaanghlei vun cawi khawh cio kha i zuam hna sih ti kha vun nolh ta ka duh i ṭha i nangmah sinah caan ka vun in pek hlasak dingin ka vun sawm. Chan karlak ah ka nau e timi. Chan e lio bangin khuasa kan Laimi lungfak hna Khuaza kan Lairam kulh chung ramsung ceunak suang leng le vanrual hna Zohcin rung khuari luai mai rawk lo ni bang tlang seh Yang lei kan Lai tlang hi hun cuai len awk i Teirial uva rual hna Kawl catang no sawm hlei ka ong val no nan tam ko ho maw lungkam lo chuncha bang dir ve lai Khuaza kan Lairam kulh chung ramsung ceunak zuam leng le valrual hna Zohcin rung khuari luai mai rawk lo ni bang tlang seh yang lei kan Lai. Tuchan ṭhangthar va le nomi le lengrual hna inn rep le hna cung Nanmah maw timfim valrual lo bia cin sang nan si bungti lo kan sem nak ram zung ceuter. Ram zung ceunak. Zocin roril rawk lo ni bang tlang seh Yang lei kan lai tlang hi hung cuai len awk i. Khuaza kan Lairam kulh chung ram sung ceunak zuam leng le valrual hna Zocin rong khuari luai mai rawk lo ni bang tlang seh Yang lei kan lai tla i hun cuai len awk i. Ka lawm. Cha i na cungah kan i lawm tuk hringhran i ka zawn ah hin sayapa kha zaangfah tein ka zawn hin biahal ding pakhat te ka vun ngeihmi um i cucu zeidah si ti si ahcun atu ah hin kan ram ah sining paoh in hin ral kan vun tho i civil war tu in khuapau dothlennak kan vun kal tikah hin nang law zong in upadi zong in ṭha tein hrang dihmi na si tikah hi bantuk Min Aung Hlaing ralkap hi mipi nih a ram chung in mipi nih biatak tein kan vun doh tik i tihin a hmun kip le ram kip in ral kan vun thawh tikah hin ramdang lei in hin atu international lei in USC ah hlei in USC ah cun a hlan lio ah Kawlram hi British nih rak penmi si tikah British ram lei England ram lei zong hin zei ruangah bawmhnak rak zuan hnawh hi a um hnga lo timi khi a buaktlak in khin upadi lei he pehtlai in khin khamnak ma um hnga humanitarian aid cu tlawmpal bawmhnak cu an pek sinain zei ruangah hriamnam in bawmhnak hi an pek hnga lo timi kha zaangfah tein vun ka let kho law cu pehpar ah cun hi bantuk in ramdang lei nih bawmhnak a vun phak khawh ve lo tikah kanmah rammi hrimhrim nih hin zeitluk in dah kan cawlcangh hauh timi tiang in khan rak let kho law ka vun duh. A sui kai lawm tuk. Na bia halmi hi na duh ning zong in kan let kho hnga maw cun a kan ngaitu mipi thinlung zong ah an ruah ning an hmuh ning cio hna in kan chim kho hnga maw ti kha a hmasa van chim ta ka duh i keimah le ka hmuh ning te cun chim khawh ka van i zuam ve lai. I atu na van ka halmi hi atu tan Rungtlang au thawng i nan ka sawm ve mi ka ṭhut khawh ve mi ah hin keimah zong nih chim ka duh pah ve mi pakhat cu a si ve. I atu ah NUG cozah i kan vuanci pakhat nih atu lio i Ukraine le Russia an i do ning le Kawlram mipi nih ralkap cozah kan do ning hi a tabaw te ah cu ai khat ko. Annih Ukraine vial a pawtin taktak in hriamnam zong zeipaoh nan bawmh hna. Kannih Kawl mipi vial zeihmanh nan kan bawm lo ti i biahalnak i a chimmi zong kha ahopaoh nih kan theih cio lai tiah ka zumh. Asinain hihi atu tiangah zei ruang ah dah Kawl mipi ralkap a dotu hriamnam lei in zeihmanh bawmhnak a um khawh lo timi he pehtlai in keimah i ka hmuh ve ning ahcun Vawlei cung nih a si lo si le kanmah Kawl mipi zong nih ralkap cozah hi kan cozah ah kan pawm khawh lo hmanh ah amah ralkap cozah he Shinpiang asuya kan ti lai maw Kawl holh in atu lio i a dirmi cu NUG cozah an si CRPH in NUG cozah an van dirmi hi mipi nih kan cozah ti bantukin kan i pawm kan i ruahchanmi cu a si ko. Sihmanhsehlaw hihi a umkal ning ah cun UN United Nation i Credential Committee nih Kawlram mipi cozah ah NUG maw kan pawm lai silole ralkap cozah maw kan pawm lai timi biakhiahnak a neih hlan chung ahcun official in zei ram hmanh nih hriamnam cu chim loin bawmhnak tete zong hi official in bawmh khawh ṭanpi khawh a si lo. Cucaah cun cucu international law a kal ning in a si caah hriamnam lei in mipi bawmhchannak ding hi ram thawngthawng ram ṭhaṭha he hnatlaknak pehtlaihnak hmanh nei hna sehlaw bawmh an kan duh ko zong ah official in bawmh khawh si lo. I smuggling hmawngkhu lei tu cun an ti khawh si le hmawngkhu lei cun bawmh khawh lak khawh a si men hnga. I khakha cu Taiwan a si lo caah thil har ngaingai, thil rit ngaingai, ram pakhat le pakhat karlak i hriamnam te hna van phurh i hriamnam te hna i van i bawmchan timi kha official a si lomi ah khan cun thil har ngaingai a si. I cucaah cun ka chim duh cemmi cu UN nih humanitarian aid hi cu ram harsa mi le ral a tho liomi ralzaam bawmhnak ahcun khoika ram paoh ah a lut khomi, a kal khomi a si ko. Tahchunhnak ah atu Kawlram sining le bang ah hin cun ralkap nih hin luhter le ralkap nih hin ralzaam pawl le atu lio i a fawinak in harsatnak a tuar ingmi humanitarian aid lei hi luhter nak lam onh kho hna sehlaw tampi a lut hnga. Sinain van i dohnak le hriamnam lei van i bawmhnak ah hin cun UN in cozah ah NUG hi kan cozah Kawlram mipi cozah aiawhtu a si ko tiah Credential Committee nih an pawm khawh hnu lawnglawng ah bawmhnak pawl hi cu a flow kan ti lai maw, a stream kan ti lai maw, hihi a kal kho ding a si. Cucaah cun khakha NUG cozah an kan pawmpiak hlan paoh ah hin cun hriamnam lei bawmhnak cu a lut kho lai lo tiah keimah ka pawm ning, keimah ka zumh ning, ka hmuh ning si. Le cu he cun van pehpar ko usih law caan sau nawn in van la ning law mu ti. Atu lio kan ral dohnak hi tahchunhnak ah hitin hriamnam i tlaih i dohnak hin kan tei lai maw tiah biahalnak um sehlaw keimah ka hmuh ning bak ahcun hriamnam i tlaih i PDF CDF cun tlangcung hriamtlai vialte nih i kahdohnak bak hin cun kan tei lai tiah ka zum lo. Asinain kan doh lo awk a ṭha lo. Kan kah hrimhrim zong hau. Cucu zeidah ka chim duh ti ahcun kan doh lo a si kan kah lo a si ahcun teicia kan si. Kan doh kan kah a si ahcun kan tei lai lo nain vawleicung pumpi tlang a kan tlaktu UN ah hin hmak kan lak pengnak a si. Cucaah cun atu ah nikhat hnu nikhat in kahnak a fak chin lengmang. Ralkap lei zong nih vanlawng tiang a hman cang. Civil war ram chungah vanlawng hmang in kahdohnak ah hin a tha a thapi ai chuah deuhdeuh paoh le mipi lei ah teinak lam a kau chin lengmang. Ralkap lei ah a thapi ai chuah deuhdeuh paoh le a sunghnak lam a nai chin lengmang ti kha keimah i ka hmuh ning le ka van chim duhmi si. Zei ruangah tiah cun ram chung i a hmanmi hriamnam le ram chung i tukthahnak a tuahmi vialte kha a thapi ai chuah deuh le a fah deuh paohpaoh le UN ah a hmak a ṭum thluahmah. Kannih mipi sinah khan UN ah kan hmak a kai thluahmah ti kha. Cucun hihi mi tampi nih a thei ngaimi kan lo tung nain kan theih khawh ve lomi pakhat cu UN Security Council i action a lakmi kong te hna hen pehtlai in tlawmpal te chim ka duhmi cu atu ah Russia te hna Taluk te hna nih veto aana an nei i Kawlram kong he ai pehtlaimi paohpaoh UN Security Clause meeting i an ceihmi paohpaoh ah veto aana a hman khawh a hman caah Kawlram cung i UN Security Council nih action a laknak ding hi a har ngai kan ti ko nain kha kha China le Russia ruang lawng ah si loin UN Security Council nih ram pakhat cung i action a lak nak ding hi a step tete in um le cu a step hi action van laknak ding tiang taktak ah hin anmah nih an tungtatmi anmah nih a foinak in hi tiang a sia timi divination an neihmi chungah kan lut deuh rih lo ti tu khan lungsau deuh kha kan hau i atu ah cu he pehtlai in ka van chim duhmi cu Kawlram dothlennak ah hin kan tei lai maw tei lo timi kong he pehtlai in kei nih cun kan tei hrimhrim lai timi ruahchannak in nihin ni tiang kan domi ah hin ruahchannak lian taktak ka nei. I zei ruang ah dah kan tei lai? Teinak hi phun hnih in keimah nih cun ka hmuh. Phun khat cu zeitindah kan tei lai? Anmah ralkap lila hi mipi sinah heh tiah van i fon i anmah ralkap cheukhat nih hin anmah ralkap lila an van doh ve hna i mipi he kan ṭanṭi hin teinak lam ah a fawizaang bikmi teinak lam a si tiah pakhat. A pahnihnak ah cun mipi nih hiti kan do peng hna i UN Security Council ah hihi cu kan dirkam hna a hau cang. Action lak lo awk a ṭha ti lo ti i UN nih a van kan pawm ni khua ah teinak a chuak lai. Cucun atu i hriamnam kong he pehtlai zong in UN Security Council nih action a lak hlan hmanh ah UN Credential Committee nih NUG hi mipi cozah ah kan in pawmpiak hna an ti nikhua ah ram thawngṭha pakhatkhat he ai pehtlai in hriamnam ṭhaṭha a luh tikah kan tei lai olten. Hi amah belte atu khuapau dothlennak hi cu a cheukhat nih cun mipi an thinlung zor hlah seh, an tha chia hlah seh tiah kan tei colh lai, kan tei ding, kan tei ding tiah an au ko nain hihi mipi thinlung zornak le thachiatnak ah ka chim duhnak si loin kan tei hrimhrim lai tei cu amah belte kan tei colh lai a rau lai lo kan tei ding cang ti i autu kha cu kei cu ka ti deuh lo. A ruang cu zei ruangah ticun ka chim ti ahcun kan teinak ding ah hin kum a tlawm bik ah kum kua kum hra tal khi i rizap u si law cu kum kua kum hra kan rizap i timhlamnak kan neih ahcun kum thum kum li ah van tei u si law kan tha dam tuk ding si. Asinain kum khat kum hnih chungah kan tei lai kan ti i kum li kum nga van rauh ahcun kanmah le kanmah hmanh i thah dih kan duh lai. Cucaah cun ka chim duhnak cu a saupi in caan hi timhlamnak nei usih, kum kua kum hra tal timhlamnak nei usih. Asinain teinak ding ahcun kan ralkap nih an chim lengmang bantukin Pathian thawng a si, Pathian kut ah teinak um. Cucaah cun kum hnih thum ah khin van tei usih law kan tha dam tuk lai, kan thinlung zong a zaw lai lo i kan pumsa kan taksa lei zong in kan harsa lai lo. Cucaah cun teinak ding ah hin awl tuk in tukum kum voi ah kan tei colh lai ti i ruahnak a fawizaang tuk i i neih i tei khawh lo tu kha kan caah hin a nuam lo deuh ti kha chim chih ka van duh. Cucun ka van peh chih rih ko lai i atu ah Facebook tete kan rel tikah cucun hi bantuk i doh kahdohnak le vei thawngpang an van ṭialmi kan hmuh tikah kan Laimi cungah ka khuaruahharmi pakhat cu tha i peknak in i soisel hi kan i hmaithlak deuh rua tiah ka ruah. I soiselnak hi a tam tuk. Hihi soiselnak hi teinak a si lo. Soiselnak hi ṭhenṭheknak a si. I i rualremnak hmunkhat te ah i butnak le i funtom khawhnak ding ah hin soiselnak biachim hi i ralring usih ti zong hi mipi sinah chim ka duhmi si. Soiselnak tam tuk kan chimnak ca cun chim lo te ca zong tial tuk lem lo i dai ziar i um hmanh kha kan caah that deuh a ṭha deuh men lai ti hi ka zum. A fim hlei khun hna i lawhter, a thei hlei khun hna i lawhter, mi soiselnak lawng te i ca hna kan ṭial mi pawl le mi thangchiatnak deuh le vei deuh i kan ṭial mi pawl tete hi cu i sum ṭhen bak usih ti hi mipi sin zong ah cah ka duhmi si. Cucun kan CDF an soisel mi hna kong he pehtlai in tlawmpal te chim ka van duhmi cu kan CDF hi a taktak tu i kan naupa pakhat nih a chimmi ah khan physics final a kai liomi si. Fimcawnnak lei a kalmi an si, ral a domi an si lo. Cucun democracy le freedom kongah dohnak a tuahmi kan si i asihmanhsehlaw democracy uknak i a kalpimi cun freedom timi i a ṭhithruaimi pawl hi kan fiang taktak lo cu. Hi ka chim duhnak cu a fiang kho rih ding kan si lo. Rian kan ṭuan tikah rian ah kan luh hlan ah rian kan thiam hmasa bal lo. Rian nih a kan chimh hnu ah rian hi kan thiam. Cucaah cun dohnak kan tuah tik zongah a leng in a chung i luh ṭung loin a leng in chim thlorh i chim hi thiam a si lo. A chungah van luh i a chung i van luh hnu ah palhnak a chuak lai, thiamlonak a chuak lai. Cu thiamlonak nih cun kan saya ṭha ah hman in remh ṭhan a hau. Cu ti kan i remh ṭhan lengmang mi nih khan freedom an i tar ah cucun democracy nih a kalpimi ṭhithruainak kha kan tawnmi experience chung khan he tiah saya a i lak i tikhan kalpi a si tikah atu CDF kan nau le zong palnak tampi an nei lai, thadernak tampi an nei lai, sihmanhsehlaw kha zawn ah khan soiselnak lei si loin tha peknak lei le i remhnak ding lei tu khan ṭhithruai khawh le chimrel khawh tu kha i zuam usih ti kha cun kan nau le zong nih an palhnak tete an neih tikah hi kan palhnak hi a voi nawl ah palh ti lo ding in an saya i hman hna seh ti hi ka chim duhmi a si le a topic ngaingai in van chim le van rel ding ngaingai kha ka timi a si ve lem lo caah khan cucu na van ka na van ka halmi chung he kan pehtlai in ka chim khawh tawk cu van si ve si phot in tampi kai lawm. Doctor na na cungah kaa lawm tuk hringhran na bialehnak he a ṭha tukmi hi mipi nih theih zong kan herhmi theih zong kan duh tukmi bia si in tlamtling tein na vun ka leh khawh kaa lawm. I a hnu deuh na chimmi zong kha ka lungtling taktak ma kha a ṭha tukmi si. Online chungah hin tampi in minung tampi hi bia kan chim tawn hna. Atu zongah kan ralkap hna zong in tampi na vun kan ṭhutpi cun kan live i a kan zohtu zong hi nan vun tam i comment tete zong ah nan ṭialmi tete zong kha kan vun hmuh i mah khan tlawmpal te vun chim ka duhmi cu atu online chungah hin tu zarh chung le cun a luancia zong ah khan keimah zong online i caan ka hmannak ah hin ka rel tawn i ka lung ṭha lo tuk aa nuamh lo tukmi thil pakhat zeidah a si ka si ahcun online ah hin a herh lo a chimmi hi kan tam tuk hringhran cun a hlei bik in CNA lawng hiti CDF hiti Falam Mindat A tiin hin a herh lo hi i ṭhennak hi a karh chin lengmang i mipi nih hin ca kan ṭial tikah hin kan thinlung hi ṭhencheunak a karh chin lengmang cun mi cheu hi cu a hmaan lo taktak mi zei ruang ti cun kan nih Rungtla Thawng host kan si ve tikah hin ka zawn field chung i a ummi he zong hin pehtlaihnak hi kan vun ngei kho tawn ve. Khi tikah hin thawngpang kan theihmi hi online chungah hin a hmaan lo tukmi ṭialmi te hna vun um tikah na carel na ca a rak reltu minung ca zongah khan thinlung i ṭhennak le thinlung kuainak kha a rak chuak tawn i cu. mah ruangah hin zeitik paoh ah hin online chung i catial le online chung i biachim ti hi cu i ralring rih ko hna usih ti kha vun in sawm ka duh hna. Cun a hlei bik in hin atu ah hin tei hi bantuk bia kan chimmi ruangah hin le i ṭhencheunak a tam tuk ruangah hin kan ral teinak zong hi an hnuarsawn khawhmi si. Mah ruangah cun i ralring hrim hi kan herh. Cun atu ah zeidah thawngpang, atu ah zeidah kan i ralrin awk tuk a herh te ka ruahmi pakhat cu Falam lei in a rak rami ralhrang hna hi atu ni 15 hi rak phak ding in hin timhtuahnak an nei. Cucu in ni 15 i Hakha an rak phak khawh si ahcun mi hi hi kan tei hna, a kan tei, kan tei hna tinak sa in kan i tuk ah khan cun a kan tei ti hmenh kha chim khawh a si. I sinatein ni 15 an phak hnga dingmi kha kan hnorsuan hna i kanmah nih kan va kham khawh hna i ni 30 i an rak phak si ahcun silo ah a hnu deuh an phak silo ah phak kho lo hmanh an um si ahcun kha kha kan teinak cu si. Cu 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 ruangah cun thinlung i ṭhen in khan bia tam tuk le chim chim lo in khan zeitindah ral hmun khat te kan do ṭi khawh lai, zeitindah kan ṭan ṭi khawh lai timi tu kha i ruat ṭi hna usih. Ti zong kha mipi sinah khan ka run hin vun chim ta ka duh i luan tu in kan vun chim sualmi um sila rak in ngaithiam ti zong kha vun nawl kan duh hna i kan ralkap hna zong tu ah lungsau tein na vun kan ṭhutpi kan i lawm tuk hringhran i ka zawn hin mipi zong nih nan duh ning zong in support zong kha kan in tuah kho hna lai lo. Zeitik hmanh ah khin online chung zong in khin ca kan ṭial tikah nang e kha e ti bantuk khi kan ṭial tawn mi khi kong zong ah khan a ruah zia rak kan thiam, rak in ngaithiam u ti zong kha kan ralkap pawl kha vun in chawn, vun in chim ka duh hna i second sorry, maka zawn ah hin vim lo kha a vun a rak ra kho participant kha ka vun zoh ta lai i zaangfah tein SBC kha na vun ṭhut khawh rih si zaangfah tein biahal ka vun in duh i. Ah, si tlamtling. Okay. Oh, Salai Wilson, atu tiang na vun kan ṭhutpi kan i lawm tuk hringhran. I tuan deuh i kan i ruah ning khan nang hi sianginn zong fimnak zong in catang sang rak kaimi zong na si sinatein atu cu ram Chinese ruangah hi bantuk dirhmun ah na vun phan i na vun um. Hi tikah hin si atu ah tlawmpal te an vun chim tawnmi ah hin CNA le CDF ti bantukin an chim tawn ah hin nangmah hi ta hruaitu pakhat na si i hriamnam zong nang zong aa tlaihmi na si, fimnak lei zongah background ṭha te a ngeimi na si tikah hi bantuk i ṭhancheunak in nanmah ralkap chungah hin ta ṭhancheunak cu a um hlei taktak maw, siloah CNA nih ta pakhat pakhat raltuknak um tikah aa bawm tein rian nan ṭuan ṭi ko lo maw? Nanmah i nan dirhmun te kha tlawmpal tein na kan cheu kho hnga maw? Si khi kan nau le zong keimah thok in bantuk ca an hmu khin an tha zor ngai. Ya kanmah chung hmanh ah buaibainak zong pakhat hmanh um lomi tlamtling te kan kal ko mi ti hin ca he an ṭial lengmang ha tiah khi an thin zong hung ngai a media pawl kan hraw ti hna lai ti tiang khi khi capo biatak hin an chim tawn. Khi kan chung tak khan cu kan tlamtling ngai ko, tluang te kan kal ti, rian zong kan tuan ti. Cun miuha pa in si ah khi min char in chim lo in kan pu le pawl zong khi khi rualrem tein le a cung a tang ti lo khin rian kan tuan ṭi ko hna. Tlamtling ngai khin kan kal ko ti khin ka hei hmuh. Rian tuan rian stick ah kan kal lak ah khin i hmuh thiam lonak le i lungngit lonak tete cu um pah ta khi khi cu a phung si ko e. Khi khi i buaipi ding zong khi pakhat hmanh khin kan i ngeihmi khi um lo, kan chungah kan tlamtling ko tiah kan te kan nih cu tu tiang cu tling tlamtling te kan kal ṭi kho ko. E ca an ṭialmi tu cu a hmaan lo ti khin a hmaan lo, a hmaan lo ti khin kan hmuh ko. E khi khi ca an ṭialmi tu cu mah ca an ṭialmi tu nih khin khi khi i ṭhen cheunak he a chuahpi ti tu khin kan hmuh e, kan thin hung ngai tawn, kanmah khi kan fir ngai tawn. Khi a ṭha lo ngai tu hnu cun nanmah lei si zongah ralrin tete cu catial cun kan piak piak pah lengmang ti kha kan duh ngai. Kan nau le zong an tha chia ngai bantuk ca an hmuh khin cun. Siseh, BC na cungah kaa lawm tuk hringhran. Na ka bialehmi hi nanmah nan dirhmun hrimhrim le nanmah nan feeling hrimhrim kha nangmah na hmurka tein ka vun theih khawh tik khan kan lawm i kan mipi hna na bia theih mi sisia cun an hnu rak zoh hnga dingmi mipi vialte zong nih khan an theih lai ni fiang lai kan dirhmun hi zeidah si timi hi kan i fiang lai. Hmun khat te ral doh ṭi a herhmi a herh zia le i ṭhencheu ṭihnun zia tu kha vun i fiannak khan vun si selaw na cung ka lawm tuk hringhran. E zaangfahnak tein ka zawn hin uchan uchan kha vun chuak mam kha a vun luh ṭhan te ahcun mah kha caan vun pek te ka duh i. Salai chan kha thu rih ko. Uchan a vun i okay. Uchan a vun i man kar te ah hin vei kha Chin tambo kha ta zawn hin a line ṭhat ahcun Okay. Maka zawn hin atu tiang a dih hnu pi tiang zong caan saupi caan saupi na vun pek in na kan umpi cang kan i lawm tuk hringhran i atu ah khan nangmah zong kha Kachin ram ah khan tikhan khual a rak tlawng tikhan a rak a rak cawl cangmi na si i mah tikah atu i kan chim tawn lengmang bantuk in ralkap pawl Hakha i a rak ra dingmi kong he pehtlai in hin ta nangmah nih na hmuhnak cun na hawile te nangmah ralkap chungah hin ta atu nai kan chim bantuk phun san in khan ralkap pawl hi an rak phak tiang mang hngah ding a ṭha ko te na ruah maw siloah nanmah nih khin dah an rak phak in kan doh hna lai silo kanmah nih dah va kal i va do or timhtuahnak nan ngeihmi kha a detail pi in chim silo in khan nangmah in na khan sa chet kha ti hin tuah usulaw ṭha hnga te khin na ruahmi vial khi na kan chim kho hnga ma? Maw si ralkap pawl he An rak kai Falam le Rahin keimah nih ka ruahnak ahcun an nek an umpi le Pathian thawng in an tuk le a dih ko lai ti ka ruah. Ya tiah cun hriamnam kha a tlamtling ngai ko e. Hakha karlak le Falam karlak ah hin a dih mah sin i le an that te ko hna lai. An dih lo hmanh ah an lung cu ralkap he an lung zor ngai cang i a zei lei paoh khin lungthin lei cun kan tei ngai hna. An hriamnam lawng khin a kan tei i si a zei paoh ah khin an lau cang i zeitluk a kumkum in ral tumi an si zongah hriamtlai cio kan si i an lung zor ngai cang. Zeihmanh an tuah kho ti thinlung lei in kan tei tuk hna i a zei paoh ah khan an lungzor cang timi kha chim ka duh ahcun atu kanmah lei cu an rak ṭum lai an rak kai lai te kan thei ve lo e a cung lei kan ṭaihim hu te du ṭaihim hu te timhtuahnak an ngei lai ti cu kan zumh e timhtuahnak an ngei i an pawngkam te ah kan hngah an buh peng ko hna e an cul vuk tiah an cul cang ahcun an cul cangmi kha kan theih dih peng ko e kanmah ca cun timhtuahnak ṭha cu kan ngei e hmailei zongah kan kalnak ding ah hin kan ni khi cu vaka ah khan cun vaka a si ko na tiin hi rak ah cu an rak tlun cun lungthin lei cu a zor tuk hrimhrim cang lai ti kha ka ruahmi si. An lungthin in lungthin in kan tei cang hna khan cun tei ti khan kei cu ka ruah ko. Lungthin kan tei cang mi cu tei ti ka ruah ko e. Biatak ti khan an rak kai an rak kai tum zong ah Falam karlak la Hakha karlak khan cun keimah nih ka zumhnak ah meithal ṭhami a um i keimah min hmuh bak in keimah nih ka kenmi keimah nih tin kan rak phorhmi kanmah nih kan si tikah khan kan lung Hakha kar le Falam kar ah hin an phomh hna le thawngpang tu khi nan theih ṭhan ti le te kha ka ruahchan ko. Pathian thawng in Pathian thawng in an tei ko la an te ka ruah ko keimah nih cun. Siseh, siseh, kan ralkap hmurka in hi bantukin kan ralkap te kan auh tik hna hin ka thinlung ah hin ci ka chinu tuk in hi bantukin kan ralkap hna nih ralṭha tuk in le cun hi bantukin bia nan chim i kan theih tikah hin kan thinlung hi a nuam tuk hringhran i na lawm tuk i kan mipi hna zong nih tampi nan theih lai. Hriamnam a um ah hin cun kan ralkap hna hi an thinlung a ṭhawng ko i mah ruangah hin zeiti hmanh in chawva lei in hin hriamnam cawknak cun chawva hi a herh bikmi si ko ruangah khan chawva lei nan kut rak samh rih ko ti zong kha ka kun hin cang ka lak te khan vun in nawl ka duh hna i Chin tambo na cungah ka lawm tuk. Na balehna a ṭha tuk, na cungah ka lawm. Asia cun doctor khan zaangfahnak tein vun tlamtlin ahcun pakhat tein vun hal ka duh i Doctor Tial Hnin kha. Siseh, ka zawn hin minung kha a vun ṭhumi kha kan vun tam tikah khan tlawmpal tete in tikhin kan vun i leh dih i Kan biahal dan zong kha a cungcang a phei hei ti bantukin khan okay lei or lei khan kan in leh dih hna i ruah zia kan thiam ko ti zong kha vun in nawl ta ka duh i Dr. Tial Hnin kha hika zawn hin pakhat te vun hal kan duhmi cu zeidah si ti si ahcun upadi ning in law in kan zoh ah hin cun ral doh paoh ah hin zeidah um ti si ahcun consequences si a um lengmang mi si i war crime ti hi a um tawn i Min Aung Hlaing hi ta vawlei cung rampi ning in hin tazacuai awk a ṭha te hnga maw? Atu rampi Russia kong vun zoh ahcun Russia i Putin zong kha taza an cuai sinain kha bantuk phunsan Min Aung Hlaing khi ta taza cuai te awk khi ṭha hnga maw? Cu kong he pehtlai in cun law lei in nih zeitel khi dah a onh khawh timi kong he pehtlai in khan na ka let kho hnga maw? Hmm. A na van ka halmi cu a ṭha tuk a ṭha tuk. I uh, Min Aung Hlaing hi war crime in uh, cu awk a ṭha te lai maw timi ah hin a ṭha tuk. Amah belte cu war crime in tete ding ah hin uh, step by step tein a kal hau. Cucun uh, a thil tuahmi vialte hi uh, a detail deuh a detail deuh kan ti tikah evidence mu tette a tho a tha hi a biapi mi si ko caah a foinak in kan chim a si ahcun ICJ timi le ICC timi a kal ning tlawmpal te van chim chih hau. ICJ timi hi International Court of Justice ti a si le hi ICJ hi kan hnung zong ah ni vei ah Rohingya he pehtlai in genocide bantukin ICJ ah tiah cuai kan si cang kha Kawlram. I ICJ i tiah cuai timi hi minung pakhat pahnih kha focus in tazacuai si loin ram pakhat kha tazacuai a si. Cucaah cun kan pi Suh zong kha ICJ ah Kawlram tazacuainak ah Kawlram aiawh in a va kal i bia phisinnak bia zong a va chim kha. Khakha cu ho paoh nih kan theih si. I world crime in tazacuai khawh a si lai maw ti tikah hin Min Aung Hlaing hi ICC ah Criminal Court of International Criminal Court timi ICC tu ah khan tazacuai ding a si. Hi hi tazacuai hi atu zong ah kan theih cio bantukin naite i UN ngilakhan an tuahmi zong ah khan ICC ah tazacuai ding in timi pawl heh tiah a tinpiahmi kan ti lai cu an um pah len cang khah. I atu tiang i Min Aung Hlaing a cawlcangh ning le ram mipi a thahmi hi world crime a tuah timi hi fiang tuk in a langhnak a foinak in atu lio i Amidan kuzale a simi UN tan a mat pa kha a min ka van char. Mah kha pa zong nih naite i UN ngilakhan zong ah a tho he ṭha tein a ṭinpiak ko kha. Hi cucaah cun Min Aung Hlaing hi a caan zeitik ah dah timi tu cu minung kan si caah chim awk a ṭha lo i ni khatkhat kan ti lai cu a rauh hlan ah ICC han te ah cuai hrimhrim hi cu a tong lai. World crime hi Kawlram chung world crime hi tam tuk ralkap nih an tuah cang ti kha keimah ka hmuh ning zong in chim ka van duhmi si le world crime timi cu zei bantuk khi dah world crime timi a si timi zong kha herh a si ahcun a te sei in kan hei chim te lai. Kha khatiang lawng kha van in let ta ning law Min Aung Hlaing hi cu world crime ruangah hin ICC ah tazacuai ding cun a lam hi cu tampi a ong cang ko tiah keimah nih cun ka hmu ko hi. Siseh, na ka lehmi cung kaa lawm tuk si. Nangmah nih na vun ka leh khawh si ahcun maka zawn case chung i case chung i war crime zei bantuk khi dah war crime ah tenh khawh a si ti bantuk zong cu vun ka let chih lo cu ka vun duh ngai ko i Nangmah nih aa rem na ti si ahcun. Well, war crime timi cu tahchunhnak ah mi civil sualnak a nei lomi a bubu in va thah te hna. Cucun tahchunhnak ah a bik in nu zei sualnak a nei lomi ralkap zong a si lomi hriam zong ai tlaih lomi nu te hna kha va tlaih i va tlaihhrem va tlaihhrem hnu ah va thah chih hei ti pawl mu kha bantuk tete kha atu war crime timi ahcun definition in an kalpi mi an definition deuh cu a si ko maka kha khat tiang kan chim ah khan cun war crime timi hi Kawlram ah ralkap nih an tuah ma tuah lo ti kha cu mizapi nih theih khawh si cang ko ti kha ka chim duhnak si aw kai lawm. Eh, siseh ka lawm tuk hringhran. Kha vialte na vun chim mi in khan cucu evidence tling tein kan ngeihmi le cu case cu a vun can khawh te kan tuah khawh te tikah cun evidence ṭha tein kan neih ding si ko tikah cucu war crime in tazacuai khawh te ding cun van tlamtling kho te selaw cucu a ṭha. Cun hika zawn hin khakha World kong e tazacuai te kong he pehtlai in khan online chung i comment ah Salai Sang nih pehpar in biahalnak a ngeihmi cu dah si ti si ahcun tlaih ding lawng in bia an khiah i zeitindah ram hruaitu tlaih cu a har ngai. Thah awk in biakhiah awk a ṭha lai lo maw tiah a ti. Tlaih le cun hi bantukin tlaih le cun tazacuai hiti bantuk court i rak luh ti ti si loin te dan pek la law i cun na hmuhnak kip ah va that hei ti bantuk khi ta ngah lo maw ti khi a hal duhnak simi le ta ka zum le kha bantuk khi ta law ani upadi ani in tuah awk a ṭha lai maw? International international law a kal ning ah atu zong nangmah nih na van chimmi pakhat ah khan atu Russia tamra Putin hna kha ICC nih phan varan an chauh kan ti lai cu tlaihnak nawl pek a si cang kan ti lai cu foinak in mu asinain ram pakhat i hruaitu simi tlaihnak nawl pek tikah cu hlan i thil ramdang ah a rak um balmi thil tampi um i direct in anmah Interpol timi international police timi pawl an um ve i khan i khan anmah ram pakhat le ram pakhat i pehtlaihnak in khati khan tlaih a si lo si le anmah tein khi zei kan ti lai an ming pekmi zulhnak ding hrial lonak ding ti um asinain kan theih bantukin ram pakhat i nawlngeitu pakhat misual khe bantuk i international law in ICC nih a ming te hna a choh tikah vungveng tin direct in tlaih i vavei kha cu hlan kan hmuh ning ah um bal lo asinain a um bal lo kan ti tikah tlaihnak phanvaran an thoh tikah cun a caan a remnak le a caan umtu ning tikhan a kum kum deuh in a kal le a luatmi khati phanvaran an veimi ngaingai mi cu luatnak lam hi cu um tuk lo. Tahchunhnak ah Min Aung Hlaing zong cu tahchunhnak ah ICC nih tiah cui in phan varan thomi van si seh law direct in an tlaih colh lai an tlai la lo ti kha cu kan chim kho lo nain amah zong tahchunhnak ah Taluk ah maw Russia maw khulung khuin hal in a zam kho si rih le kha bantuk khan anmah ai ṭanhmi ram le ram tete zong kha ai an i thunawh nak tete a um lengmang. Cucaah cun ICC tiah an cuai bak in an tlaih lai i an thah colh lai timi kha cu vei ah chim khawh a si lomi, cucun chim awk zong ah ṭha lomi sinain ka chim duhmi cu ICC i tiah cuainak ding ah hin a tuahsermi vialte nih hin ICC tiah cuainak ding hi cu a lam tampi a um cang ko ti kha van chim nolh ka duhmi si kai lawm. Siseh a ṭha tuk na ka lehmi na cung ka lawm. I atu ah hin tu raldoh hnu i raldoh lio i a cang tawnmi consequences kong he pehtlai in cun pakhat te kanmah kanmah Chin CDF ralkap he pehtlai in hin pakhat te vun hal ka duhmi si. Hi hi tlawmpal te a vun sensitive deuh le cun a theih awk a vun har deuh si cun a ruah zia na kan thiam ding kha um, kan vun in nawl hna. Le ka zawn hin uh, mah te hi cun nangmah upade law ṭha tein a thei dihmi na si ko ruangah hin uh, hi kong hi cu kan vun in hal ko lai nang nih leh cia na ka thiam ning te khan vun ka let kho law tiah kan vun in nawl duh. I si ahcun kanmah CDF kan rei thawk ah cun cun a hlei bik in Hakha ah uh, CDM i thawk in siseh lam lampahnak in siseh cun uh, CDF hriam i tlaih in kan vun i thawk ah khan zeidah a rak um tuk ti si ahcun Dalan timi hi a rak um tuk kanmah rammi chung i hin Dalan timi hi rak um i kha ah khan uh, tu kanmah i khuapau dothlennak ah i hin history ah mui aa dawh lo ngai te kei mini ka rak hmuh peng zeidah si ti si ahcun Dalan tiah um, an rak ruahmi minung zong kha a nunnak rak lak tiang in khan uh, mah CDF nih rak rak tuahmi kha a um tiin thawngpang kha ka rak theih le kan rak theih i kha kha history aa dawh lo ngaimi si kha kong he pehtlai in khin ta um, mah tuk dalan te kan rak ruahmi hna kan tlaihmi hna minung hi uh, fair trial ṭha tein pek ta masat loin kha bantuk in thil kan rak tuahmi khi atu ram khi a vun ṭhat ṭhan te tik Min Aung Hlaing kan vun tei te tik hnu ah khin uh, vun pehzulh ṭhan i taya upare ning in tazacuai ṭhan i cun action lak ṭhan khawh awkah a ṭha hnga maw cun um, dalan dia kan rak tlaihmi hna rak puhmi hna zong kha ta uh, fair trial ṭha tein evidence he ṭha tein um, court ah ṭha tein uh, anmah te fair trial ṭha tein pek masat loin thong i rak thlakmi hei ti bantuk hi ta a ṭia ko maw uh, kha kong he pehtlai in khan kan halmi khan na theihthiam ko men lai tiah ka ruah i kha kong pehtlai in khan zeitin dah na leh khawh hnga nangmah na hmuh ning? Na bia halmi cu na bia halmi cu leh hat cu har pah ko. A ruang cu dalan kong si caah mu. Dalan kong si caah khan a leh cu har pah ko tin ka ruah i hriam ai tlaih cangmi nih cun ralkap an si i ralkap nih hin simin sikan zulh ding an nei dih. Cun kanmah lei ṭang kan ral timi an nei dih. I atu Kawlram dothlennak ah hin dalan timi hi a khetsa ngai le a lar ngaingaimi biafang a si le cucu dalan timi hi hriamtlai khattelei le khattelei caah hin hriam ai tlaihmi nak hmanh in ṭihnung deuhmi dirhmun ah an dir ti ning law ka palh lai lo. A ruang cu hriam ai tlaihmi hna i an sining le an umkal ning vialte a theihtertu khattelei kam i an spy an si tikah ṭihnung ngaingaimi an si le na van kan hal na van ka halmi cu dalan ti i ruahmi thahmi tiah na ti rua ka ti si ko lo maw? Si. Dalan ti an rak ruah i an thahmi hna pawl kha dothlennak a dih tikah dalan an si lonak le thi lonak an tawn tikah kha thi lomi kong he pehtlai in cuai khawh an chungkhat nih tinak si lai cu. An chungkhat nih tazacuai khawh le kha bantuk a hnu ah upadi ning in pehzulh khawh a simi a si maw na ti tikah ral i doh lio ahcun hi bantuk thil hi tampi a um. Khoika paoh ah ral dohnak history zoh tikah tampi a um. Palhnak zong tampi um i palh lo nak zong tampi um i cucaah cun dalan he pehtlai in dalan tiah an ruahmi hna an thahmi kha dalan a si lo timi dalan an si lonak tette a thotha ṭhiamṭhiam kha si ko. Upade timi cu tahchunhnak ah dohthlennak a dih tikah thah a tongmi chungkhat nih dalan kan si ṭung lo nan kan thahmi ruangah tiah tazacuainak hi an tuah khawh maw ti cun tuah khawh ko. An tuah khawh te ko lai. Asinain a thatmi lei nih dalan a sinak tette a chocha. Cun dalan kan si lo a ti tu hna i tette chocha cungah khan ai hngat te ding khi si ko. I cucaah cun khattelei ah CDF CDF kan nau le cung zong ah chim ka duhmi tlawmpal te cu hriam kan na tlaih i mipi vengtu ralkap kan si ti ti paoh khan a thiang dih hlei lo. Hriam kan i tlaih rawh i ralkap dirhmun kan dir cang ahcun palhnak kan nei lo tiah ti khawh a si lo. I war crime timi cu khati khan a kal ning atu i kan chim cun ral doh lio ah ral he ai pehtlaimi civilian cungah sualnak tuah timi hi kan ruah lo kar lengmang ah a chuak kho. Cucaah cun kha bantuk tete kong ah khan ka chim duhmi cu dalan timi ruahchihnak in cun dalan a si tiin a ṭhoṭha nei loin thahmi hi an um hnga maw? Cun a ṭhoṭha nei lo bakin tahchunhnak ah pumpak huatnak zong in minung hi i thah khawh si. Cucaah cun kha bantuk tete kha dalan a sinak a ṭho a ṭha tette a ṭho ṭha ṭha tein an nei ko a si ahcun dalan cu kanmah Laimi belte hi dalan bak a si komi zong Laimi kan sining ah tutiang ah kan i that leh lo cu. I atu tan ni kan dothlennak ah hin kanmah vuanthan lei in a foinak in chim ko ning law vuanthan cozah riantuan lei in CDM a tuahmi le a tuah lomi kar hmanh ah hin a taktak ahcun CDM a tuah lomi cozah ralkap kuttang i cozah rian a ṭuan pengmi hi mipi nih teinak van hmuh tikah zeidah a foinak in hei chim ning law social punishment timi pek hrimhrim ding ti kha a hramthawk ah kan kan kalpi mi si. I social punishment timi cu unau um lo, nulepa um lo, chungkhat um lo. Asinain kan nih Laimi ahcun social punishment zong kha ai pe kho lai lo. Ai pe kho te lai tiah ka zum lo. A ruang cu chungkhat he kan chungkhat an si, kan unau an si ti khin kan kalpi ṭhan lila te lai donghnak ahcun zei kan ti lai. Anak he rang he kan fon ṭhan te ko lai ti kha kei cu Laimi kan sining in ka zum pa. Asinain atu i kha zawn te taktak khan kan Laimi nihin ni tiang kan dirhmun in kan dothlennak kong he pehtlai in ka zoh i ka lung a tling pah lomi cu dalan a sinak tlaih ko mi bak kha cu a thah zong hi atu ah Kawlram chungah an that thluahmah ko. Cun ralkap nih khuabawi rian a pek i a cohlangmi cu an thah thluahmah ko hna. Cunain Laitlang ah cun khatiang tiang cu um rih lo i nihin ni tiang kan dothlennak Laimi kan derthawm cemnak cu dalan a si ti kan theih ko hna. Cun ralkap nih rian a pekmi a cohlangmi an um ko. Cucu kan zoh sawh ko hna. Zei ruang ah dah kan zoh sawh hna ti cun khattelei kam ah cun ruah awk ummi cu atu hi tluk i kan dothlen lio i ṭhenṭheknak khua a khangmi kan tam tuk. Cu ahcun dalan tiah kan theih komi hna kha an theih komi hna kha tlaihkhih le thah nawnnak chuak seh law hinak fak deuh in kan i ṭhenṭhek lai timi hi kan nu le kan pa nih kan naule nih hriamtlai nih hin an hmuh caah a si lai ti hi keimah nih ka zumh bia. Cucu ka zumh le cucaah cun atu na ka halmi point taktak ah khan cun dalan tiah an ruah hna i an thahmi hna a donghnak dothlennak a dongh tikah dalan kan si lo tiah an chungkhat nih ti cuinak um kho maw? Um kho. Sihmanhsehlaw an dothlennak a dih tik i tiah an cuai an i cuai tikah khattelei kam in khattelei kam in an sinak le silonak a tho a ṭha nih khan teinak timi sunghnak timi cu bia a khiah te lai ti kha chim ka van duh ta mi si kai lawm. Dr. Jel Hnin na cung ka lawm tuk ralrin te bak i kei man zong nih ralrin te kan hoi ralrin te bak in na vun ka leh ve na cung ka lawm hringhran i ka zawn khan tuan deuh ah khan atu na chimmi he pehtlai khan ka lungchung ah rak chuak tukmi cu tuan deuh ah khan online in ka rak zohmi pakhat cu atu ah Min Aung Hlaing hiti pakhat le pakhat raldohnak kong ah hin i theithiam i dawt ding kan si Khrihfa kan si Laimi cu kan nunphung ah dawt i pakhat le pakhat i dawt ding kan si te an chim lengmang ah hin cun dalan pum ah titi kan dawt lengmang hna hin cun Min Aung Hlaing hi kan ram i mah tlawh hrawk thluahmah mi hi ta kan dawt lai i ta kan ngaihthiam ko hna lai kan ngaihthiam lawlaw ko hna lai ti khan. bang in an rak ṭialmi ti kha ka rak hmuh i kan i chuak tuk i kha bantuk kha kan si. Hi lak zongah upadi lei in sianginn le di i upadi practice ding hi cu a rak nangmah zong hi na rak i phoih men lai lo tiah zumhnak ka ngei. Le Makhat cu ram a vun ṭhat hnu zong in na rian zong ah peh peh ṭhannak a va um te tikah khan cun peh ṭhannak kha va um te lai i na cungah kan i lawm tuk hringhran i a dih dongh tiang zong na vun kan ṭhutpi kan i lawm. Atu ah hin pakhat in hal ka duhmi cu nangmah nih kan ralkap hna sinah siseh atu hi cu nang na chim ahcun ralzaam umnak lei ah ka um te na ti i nangmah na umnak camp te ah te hin mah te hin na um tikah hin na pawngkam i ummi si hna seh cun nangmah na dirhmun siseh nangmah na si tawk te khan na kan share ding mipi nih theih ding in khan nan dirhmun na kan share ding in khan kan vun in sawm cun mah dih hnu ah ka zawn hin kan ralkap hna sinah siseh thazaang pek pek awk a hlei in thazaang pek awk bia chim na duhmi a si ah cun ramdang mi zeitluk in dah hi dothlennak ah hin ramleng a chuak cangmi minung hna zong si ah ramchung ummi minung hna zong zeitluk in dah lungit a herh ning hi bantuk nang na hmuh ning kha biatlang kawmnak zong in khan vun kan chim ding in khan kan vun in sawm nangmah nih a herh na ti ning te in khan te na duh zat caan te vun hmang ding in khan kan vun in sawm. Ah, kai lawm tuk hringhran. Ah, tuzing i ah, Rungtlang au thawng i hiti keimah zong ka van i tel kho ve. Ka sining nih a phut lo nain ah, bia nan van ka halmi tete zong ka ngaih tikah kai lawm ngaingai. Nan duh ning in kan let kho hna lai lo ti zong kha ka phang ngai le pinah ah, hi bantukin ah, ralzam dirhmun in kan dir ve tikah kan umnak le kan ṭhutnak zong nih pakhat hmanh a kan a kan sit ti lo. Cucun na van ti na sa le a kan ngaitu mipi cung zong ah kan chim palhmi le kanmah feeling i kan chimmi bia tete kha a ngaihpiak zia tu rak kan thiam lo ngaih ngaihthiam rak kan zuam u ti zong kha nawl hmasa kan duh hna i CDF kan nau le cung zong ah nihin ni tiang i an cawlcanghnak le atu nai i a van ṭhumi kan naule tete an va chim ka ngaih tik zongah ka upat hna. Cucun hmailei zongah atu nan ṭhutdir ning le dothlennak i thazaang nan chuahmi hi i biatak chin lengmang ko ti kha chim ka van duh kan naule cungah biacah ka duhmi si. Cucun ka van chim hmasa bantuk khan minung timi hi rian nih a kan chimh i rian kan ṭuan tikah rian kan luh hnu lawngah rian nih a kan chimh i rian kan thiam. Cucun kanmah nih thiam hmasa in rian ah a lutmi hohmanh kan um lo. Cucaah cun nihin ni tiang i kan naule fimnak cawng in cun anmah pawcawmnak rian dangdang kawlhawlnak dangdang in a kal cuahmahmi kan nau le kan fale nih kan ram le kan miphun caah tiah nunnak thap i dothlennak i an luh tikah an palhnak rumro heh tiah hmuhpiak i an thachiatnak le an tlamtlin lonak lawngte catial le chimrel a hmangmi kha tlawmpal te cu van i thin deuh cang hna usih law kan si khawh ahcun thapek le an thazaang a ṭhawn chinnak leitu ah khan kan bia holh zong in siseh kan neihchiah zong in siseh kha leitu khan i zuam usih law ram le miphun kan daw ti i kan kaa lawng i kan chim i kan tuah kan sernak le kan biachim le kan lungput nih a kalpi ṭung lo ahcun a donghnak ahcun ai ṭhenṭhekmi miphun kan si lai i ai ṭhenṭhekmi miphun cu mi zei paoh nih awl tuk in an kan namneh khawh lai ti kha chim ka van duh le mipi dothlennak ah a langhlat in a zohmi a foinak in chim ko ning miphun kaa kip lo ah Lai miphun cu ai ṭhenṭhek cangmi kan si i ramkip ah ummi kan si i kan um kan ṭhutnak in a foinak in keimah zong ralzamnak lei ah zam ralzammi ka va si ve tikah on the ground timi a sinak hmunhma taktak khi pakhat hmanh ka thei lo. Asinain hiti media le Facebook tete in an van ṭialmi kan rel khawhmi in kan theihmi khi si le a taktak ahcun hihi kan naupa a chim bantuk khan on the ground i thil a cangmi le a leng i hiti minung pakhat pahnih nih anmah ruahnak an van ṭialmi kan relmi hi a karlak ah tam tuk ai dang ti kha fiang u sih law ṭhenṭheknak lei phunphai i catial le i rualrem lonak i funtom lonak funtomnak a dawnkhantu catial pawl le biachim pawl kha cu aho paoh nih hin i ralring usih i ka chim tawnmi cu Laimi kan i funtom khawhnak dingah ka ti Laimi ka ti tikah Chin State i ummi minung paohpaoh kha tahchunhnak ah myone pakua kan um le myone pakua kan i funtom khawhnak ding ah hin zeidah herh atutan kan dothlennak ah hin tiah biasawng tlornak kan hei chim le capo biatak in ka chimmi cu atu lio ah hin cun cucu a luan ciami kum khat ah khan a si cang le atu lio ah hin cun ral hi tei hlah usih ti ka duh tiah ka ti le zia an ti le atu lio ral kan tei a si ahcun kan i ṭhenṭhek ning a fak tuk lai. Unity timi funtomnak um kho lai lo. I rah meithal zun khat hmanh a puah lomi CDF pawl nih khan kan naule nih khan kanmah kan ṭhawng cem timi lungput an pu lai. Cucaah cun khakha i funtomnak si loin i ṭhenṭheknak a fah tuknak si lai. Ralkap zong nih kan deng pah ko seh law pakhat le pakhat hmunkhat le hmunkhat i bawm lo ahcun kan si kho ti lo hi te an van ti i kanmah lawng cun kan thi dih lai te kan do kho ti lo an van ti i khattelei khattelei bawmh an van i hal tikah an van i funtom lai cu tikah cun biatak tein kan do lai i kan van tei lai cu ahcun lai Chin State hi hmunkhat te kan dir kho lai ti zong kha capo biatak in ka chim bal. Cucu ka chim duhnak cu atu ah Tidim, Falam, Halkha Thlantlang, Thlanglei Laitlang sining kan zoh tikah dothlennak ai thawk ka le nihin ni tiang i kan dirhmun kan nau le dirhmun ai lo ti lo i nihin ni ahcun kei cu ka thinlung ah kai nuam tuk cang i a ruang cu funtomnak kan timi hi pakhat le pakhat kan i pehtlaih hnu ah cu kan i pehtlaihnak cu pakhat le pakhat nih fek ṭhup i kan zulh i kan dirpi hnu ah funtomnak a chuak kho. Cu hlan thil sining kan kan sinceih kan tlawnlen ning zoh ahcun Myone dang khi tel lo bak in Thlantlang peng lawng bak khi Thlantlang myone lawng bak khi zoh hmanh ah khin zeitluk in dah kan i ṭhenṭhek. Zeitluk in kan i fontom khawh lo. Sinain nihin ni dir, dir, kan dir, an dirhmun kan zoh tikah a leng i a hmutu hmanh nih hin kan kan i lunghmuih tuk cang, kan i nuam tuk cang. A ruang cu hmunkhat te ah an i funtom. Cun CNF an chairman simi Pu Zing Cung i a chimmi bia kha ka philh kho lo. One order tangah kan cawlcangh a hau tiah a rak tinak kha dothlennak thawkka tein a si le nihin ni ahcun kha a bia kha keimah hmuh ning ah kan nau le CDF zong nih an thinlung ah an chiah le nihin ni ahcun one order tangah cawlcangh hi an tim bak cang ko ti hi keimah zong nih hiti ka umnak hmun hin ka van hmuh khawh tikah kan nau le CDF kan nau le cungah upat lo awk kan ṭha lo a lawmh hrimhrim kan lawm tuk ti kha chim ka van duh le dothlennak ah nan thinlung rak zor bak hlah seh nan thazaang zor bak hlah seh khattelei kam i pawi ka ti ve mi pakhat cu fak deuhdeuh i dothlennak a van chuah hnu in heh tiah ramdang kal hi a van thok ṭhan hoi le kan mino tete hmailei ah kan ram hruaitu dingah ti kan i ruahchanmi tete ramdang ah a choipermi an van um pah mi belte hi dothlennak ah kan thazaang dernak ah kan hmang sual te hnga maw ti hi keimah zong ti khua ka ruah caan ah hin kai nuamh lo ngaingai mi thil a si. Kal hna hlah seh ti cu ka duh lo, kan ka ti duhnak a si lo. Amah belte cu dothlennak ah thazaang a zortertu thil a si sual lai ti cu ka phang pah ziar. I tahchunhnak ah kan naupa i a van chim bantukin ram dawtnak taktak le thinlung miphun dawtnak taktak he dothlennak i a lutmi cu zei bantuk harnak zong nih a thinlung a thleng kho theng lai lo. Asinain voikhat lungthawhnak in a kalmi cu a thlakhat hmanh dothlennak ah ai tel phai lem lai lo, a kir ṭhan ko lai. Cucaah cun i fir chawm le heh ti ziah na hoi zong an kal ve ṭung ti van i ti chom tuktak i dothlennak i i telnak cun mah thinlung bak in kan ram le kan miphun caah kan ka lu ka nunnak ka pek ve ko lai a timi mi tlawmte kha kan dothlennak kan kan in bochan deuh hna kan in herh deuh fawn hna ti kha ka chim duhmi siseh law nan thinlung atu ning atu tiang nan thinlung a ṭhawn bantukin nan thinlung ṭhawng peng seh law atu tiang nan thazaang nan chuah bantukin thazaang rak kan chuah piak peng u. A rauh hlan ah ti cu ka ti lai lo. Teinak cu nanmah kanmah mipi kut cungah um cia ko cang. Tei cia tei cia dirhmun ah kan dir ko sihmanhsehlaw uknak van lak dih taktak le kanmah nih mipi nih van controlnak nikhua belte kha zeitik ah kan phanh lai ti kan chim kho lo. Nan thinlung atu ning tein van cahter u law nan thazaang van ṭhawnter chin lengmang ko ti kha kan nau le CDF nan sinah ca ka van in duhmi hna si. A lang tlang in nan rianṭuannak le nan dothlennak thazaang nan chuahnak cungah upatnak lingngan taktak kan in pek ko hna ti kha ka van chim duh mi si. Tampi kai lawm. Siseh, Dr. Jial Hnin na biacahmi na chimmi a ṭha kho taktak na cung kan i lawm tuk i ka zawn hin thazaang peknak na chimmi bia zong a ṭha tuk na cung kan i lawm tuk timi zong kha vun nolh ṭha ka duh. Sia cun kan ralkap ah khan ka zawn hin Chin Tambo kha zaangfah tein nanmah nan pakhat cio in khan ka vun in hal te hna lai i nanmah nih a hnu bik ah biatlang komhnak ah chim nan duhmi tete siseh cun ka zawn hin mipi nih support kan in pek hnak hna ah hin mipi nih support kan in pek hna hin zeiti lei deuh te hin dah rak kan pe hna seh tiah nangmah nih na duhmi cun mipi sin zong biacah na duhmi tete a um ah cun ka zawn hin ho paoh nih hin mipi zong hi ralkap hin nan tuar tuk hringhran nan tuar bantuk in mipi le civilians te ram khuachung i a ummi ngakchia nu ngakchia pawl hi an tam tuar tuk veve na hi tikah hin nangmah nih biacah na duhmi te kha ti biatlang kom na duhmi te kha na si khawh chung te kha vun chim ve ding in khan kan vun in sawm. Mipi sinah ca ka duhmi cu thla tu kan ri ko nan lungdong hrim hlah u. Te tampi ve ko lai. Cat lo tein kan campiak ko law. Ka le hin kanmah nih kan zuam le kan zuam khawh tawk tein nanmah mipi thlacampiaknak thawng kha si ko timi te kha chim ka duh. Mah cun hmailei pi tiang ah kan kalnak ding a si tikah atu rian kan ṭuanmi hi nunnak pek in kan ṭuan i kan nunnak kha zakhat sala 99 cu ram caah ka pe ciami kan si tikah thih hi ho paoh nih kan ṭihmi khi si. Thih cu kan ṭih dih ve ko sinain kan i thim kan i thimmi lam cu a dih tiang kan kal ve lai. Cu mipi nih nan lungdong hlau thla rak kan campiak rih ko u. Cun kan kal pakhat khat mino te kan si tikah kan palhnak te zong um kho ko lama tikah rak kan theithiam peng ko law thla te na kan campiak ko timi kha chim chih ka duh. Ka lawm. Siseh, ka lawm tuk hringhran Chin Tambo. Nang nang na biachim ngaih hi cu a nuam kho tuk hringhran Lai pasal ciammam ti khi ka thinlung ah khin na mui ka hmuh le na biachim ka ngaih ah khin thazaang ka la tuk hringhran ka lawm tuk kan upat tuk tu zong kai ka hin biachim ka duh e na cungah ka lawm a dih dong tiang zong kan biaruahnak ah na vun kan ṭhutpi i na cung ka lawm tuk timi kha vun nalh ṭhan ka duh ko. E ka zawn hin kan viewer hna zong kha vun chim ka duh mi cu tuzan ah hin nan kut rak samh rih ko ti kha vun nolh ṭhan ka duh. I nan rian ṭuan mi a har tuk mi khi nan kut rak samh u ti bantuk kan chim tikah khin kem zong khi ka ka kha hakter ve sinatein kan ram nih a kan herh lio dawk si cu kanmah cio zong kan si kho tawk te hin kar kan hlang cio cun chawva in kan neih kan neih ah si ah kan neih lo ah si ah a herh cang ah khan cun pek kha hau mi si i kan tuak chun tikah hin ka ruah tawn i math in tingchia in vun tuak si ahcun a luan cia kum thum ah khan tam tuk kan pek cang ti in khin atu cu pek ka hau ti lo kan vun ti sual si ahcun atu ah khin chawva kan herh tuk cu ho paoh nih theih mi si hriamnam cawknak ah siseh cun kan ralkap hna zohkhenhnak caah siseh. Kan ralkap hna si ahcun atu ah siapa nih a chimmi kha nan vun theih ko. Ral ralram zeitluk in dah an rian ṭha ṭha vun kal tak in ram an dawt ruangah ti khan an vun kal i khat tluk doctor dirhmun in a niammi dirhmun a ram dawt ruangah anmah duhthim te bakin a kalmi an si. Kan mit nih kan hmuh ko hna, kan hna nih kan theih, an biachimmi an lungthin ṭhawn ning kan ralkap hna u kan theih dih hna. Mah tikah kan herh bikmi hi cu a rangpi in hriamnam cawk le cun ral tei hi a si ko ruangah hin nan kut rak samh ko ti zong kha vun nolh rih kha ka duh. I zeitluk harmi si zongah a luancia kum hnih kum thum chung i kut kan samhmi na a let zong in khan kan samh khawh si cun rak samh rih ko hna ti zong kha vun nolh ṭhan ka duhmi si i dufa ko tung kan chim sualmi si ahcun rak kan ngaithiam rih u ti zong kha vun nawl ka duh. Zei ruang ti cun kum hra tiang kan i hi ral hi kan i kum hra tiang kha cu plan i kum chung kum li a tei kha a ṭhami kha si. Natein kum hra tiang kan i rauh ah khan cun vun tuak law ral kan tei hnu i kan ram remh ding ca kha a sau tuk te a rau cang lai. Khakar i ummi kan fanau le tu sianginn ṭha tein a kai kho lomi, sianginn ah fimnak a cawng kho lomi vialte ca zeitluk in dah a har lai timi zong khi ruah tikah khin thinlung khi a fak tuk. Mah ruang khan kan mipi hna nanmah thazaang a si hrimhrim ko. Kanmah minung pakhat pahnih kan ca hi a si hrimhrim kan thazaang hi a si hrimhrim ko ti zong kha ka zong hin ka vun nolh duh i a pahnihnak ah khan zaangfah tein Salai Wilson kha SBC kha zaangfah tein lai ṭhat ahcun nangmah hi atu ah atu ahcun SBC zong na ṭuan lio a si i nangmah na pumpak zong in raltuknak zong ah a kal lengmang mi na si tikah hin nangmah na pumpak nih na hmuh ning chim na duhmi mipi sinah chim na duhmi siseh cun hriamnam lei ah mi hi cu kan chambau mi hi lei hin cawlcang kan hau ti na herhmi si ah siseh cun nanmah nangmah na nau le hrimhrim in nan dirhmun kha ti nangmah hruaitu na si bantuk tein khan vun chim ding kha ka vun in sawm. Se ka lawm kan fimnak le kan thiamnak le kan tlinh lo buin kan rian ruangah tihin caan na kan pek caah kan i lawm. Ti kha hmasa bik a chim ka duh nan duh ning zong in biachim holhrel kan thiam lo tikah ngakchia kan si tikah kan theihthiam law ke nan lung kan tlin lo zong khin kan thinlung te khi kan thei piak u timi te kha vun chim kan duh. Kan si kho tawk te ramrian ṭuanmi kan si ko caah kan ho paoh tu lio dothlennak cun mipi dothlennak si caah ho paoh ka hmuhnak ahcun ngakchia bik in upa bik tiang khi kan si kho tawk cio kan i ter ti khi ka hmuh. Khi ruang khin teinak zong tampi kan hmuh khunnak si. Cucun se kei ka thazaang bik cu khin ka um sawsawh khin ka tlon ka len pah khin vilo ka hoi le ka ralkap hawi ka hmuh hna khin ka thazaang ngaingai an si. Macun pahnihnak ah CDM ka chung ka luh khat hnih macun sianginn tete kan vun kal pah biachim kan fir khin CDM kan sia siam ah ti siseh kan vuan ṭhan tete ka vun hmuh hna ah khin ah anmah hmanh nih hi tluk in khi an i pekchanhnak tete khi ka vun ruah piak hna hal hal an tualnak tete khi ka vun hmuh piak hna khin thazaang ka vun i la ngai. Macun mipi he tonnak kan ngeih tikah bantuk in thazaang na kan peknak kan theih tikah khin thazaang ka vun i lak ngai. Macun hello ram kan sponsor pawl nan si ah khi khi tlamtling tein na kan chiah nan i zuam tuk timi kan hmuh tikah khin thazaang ngaingai si. Kan zuam piak rih ko dothlennak cu lung kan lung aa rual lo si ahcun caan a rauh deuh ahcun khi tei lo in khin sungh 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 hnih sungh thum tu khi kan sungh lehlam le atu cu nunnak pemi nih an pe cang. A kut ke pemi nih tam tuk an pe cang. Leiba zong tam chinchin kan ngei. Rampi nih a kan cawm i atu cu kan ram ke kan kilven caan si ve cang thin kila ke cu kala leiba ka ngei tiah ramca leiba ka ngei tiah khin ka ruak i mal ki ma ke kum 20 kum thum ka se a cu vialte ram nih a ka cawm i ke atu ah ka ram nih halnak a ton tikah a khi ka dirpi ve ding cu ka rian pakhat ah ka ruah e ke ke ka lung ṭhawnnak bik si. Cun nan nu le pa zong kan u le nau zong kan dirpi rih ko. Pakhat kut le ke mit le hnar ke pum pakhat bantuk khin kan ṭanṭi a hau. Kan kut te a bau zongah ke teinak lei ke lam khi hnu kan hnual deuh deuh chinchin ahcun kan tlau chinchin lai caah ti ka phang. Cucaah cun tulio cu pakhat le pakhat i soisel caan ah si lo a si lo cun pakhat le pakhat khi kan palhnak khi i thangchiat le i volhpamh si lo khin i pamh si lo khin vilo tha i pek thiam ngaingai kan hau i dirpi caan a si. A na palh a khan na tuah ti khi a caan si lo khi cu cu khi dothlennak caah a kan nolh tu men men khi ca khin tha i pek zi tu khi thiam ri ko si ti khi ka duh. An zapi cungah kan i lawm ti kha chim ka duh. Kan dirpi ri ko ralkap kan si caah khi mipi nan mipi nih duh ning lo ning khin kan duhnak tuk zong khin bia kan chim caan in ko le lo ti kha kan chim ka duh phah tuk caan lai. Kan tuan ve lo cun rian khi kan i theihthiam piak cio hna lo i mipi nih har tuk in an rak tuahmi phaisa an rak thawh ve ko mi zong kha khi kan in khin tlamtling lo tuk khin kan hmuh sual caan zong khi um ko la khi a chim zia tu kan thiam lo se kan thinlung te kan theih piak ko lo. Na kan dirpi chung paoh cu ralkap kan ral tha ko, kan thazaang ṭhawng ko, teinak tiang cu kan lung aa rual ko cun teinak tiang kan chuak ko la ti kha a donghnak van chim ta ka duh mi si. Kan i lawm. Siseh, na cungah kaa lawm tuk hringhran. SPC kum no te na si hi bantukin na ruah na lungthin put a ṭha taktak pasal cangpi biachimnak in na chim i na cung kaa lawm. Cun ram nih kum 20 le kum thum chung a ka cawm le tu cu ka ram a harnak ton caan ah kei nih ka dirpi caan pe si cang cu tin na chimmi hrimhrim kha ka duh tuk hringhran. Na ruahnak he kan upat tuk. Cun na nunnak pek in hi bantuk in ramtang ah na dir na cawlcanghmi cung hin kan in upat tuk timi kha vun nolh ṭhan ka duh. E ka zawn hin tu zong a dih dong tiang na vun kan umpi, na vun kan ṭhuti, bia ṭha ṭha na kan ruah thazaang kanmah tu nih thazaang pek loin nangmah tu nih thazaang tam deuh na kan pek i na cung zong kha kan i lawm tu zong kha vun chim ka duh. E siseh law Lian Lian kha a line ṭhat ahcun zaangfah tein. Len len kha tlawmpal line kha a ṭha tawn lo i na holh ah khan a dihlak in kha a dir tawn lengmang i makha atu kha line a vun ṭhat pah ko si ahcun ka zawn hin tuan deuh i kan vun chim bantukin khan tu bantukin caan na kan pek hrimhrim ca hin Rungtlang aa thawng nih kan i lawm tuk. Cun kan mipi hna zong hi kan i lawm tuk. Nanmah aw aan theih hi a biapi bikmi si ruangah hin nan aw aan theih le nan sining te theih kha kan vun duhmi si ruangah khan tu bantuk na kan ṭhutpi kan i lawm. Ka zawn hin a donghnak bantukin hal kan duhmi cu atu na dirhmun ah hin nifatin te na umnak ah hin zeitindah nangmah na experience te day to day experience kha tlawmpal rak kan share kho law ti kha ka duh. Chim duhnak cu nifatin te na umnak hin ral tuknak ah na kal chan maw a tam deuh siloah ke na hawile te ha zei na hawile te cu nangmah he ral na do ṭimi na hawile te si siseh mah pawl he nan um tikah ralram in nan kal tikah zei bantuk khi dah nan tuah tawn ti bantuk te kha nangmah na sining te kha tlawmpal tein vun kan chim kho law ti ka duh. Cun cupin par ah cun mipi sinah siseh cun ka zawn i support a tuahtu an dirkamhtu hna mipi sinah hin chim na duhmi tete biacah na duhmi tete zong kha nangmah nih na sarim ning tein khan caan rak hmang ding khan kan sawm. Kai he Chin tambo te he khan lamnat lak khan akal ti kan si Kachin ram ah Kachin ram ah training kha thlen hnih an pek thlen hnih kha an pek e kan hawi le maka run tlang au thong in an van sawm mi hna zong a thu kho lomi tampi zong an um. An lai ṭhat lo a thu kho lomi maw an si hna maw an rian ai mi zong an um la. Inn chung hin minung pahra kan kal le minung pathum kha tuan an rak kil rih kha ama KIA than ah chawa kan va lan e kannih kha training sen hiak kan pek e kan hnu thla na 20 ning ah khan Victoria camp kha kan phan kan kanmah keimah ka hmuh ning ah hin ma hi dothlennak kan tuah ah hin kan tei hrim la ti zakhat ah zakhat ka hmuh mi cu kan tlun kal ning ah hin Kawl lei Sky Sky Time chungah khin khuachung kan luh pah tawn khin mipi kan dan khi a ṭha tuk kanmah Laimi bantuk tiah kan zoh khan an rak phan cang lan tiah hin rawl hi timhsian an rak chiah ti siseh a helh baumi. An vial khin upatnak an pek. Hi dothlennak cu cun ram zongah hin ral kan si ko an nih zong kan nih zong tuan khin an zin ruangah la sila kanmah zong kan thinlung chungah khin ummi si kan nain kan zintuan nih khin a chei ti lo so lo kha ṭha ti lo mi si an nih nih la zinkuak ke kan cawk lo an nei cu kan awk an nei ti lo mah khan mipi lei zong siseh nanmah lei zong khan siseh law mah hriamtlai he hung kan chit hlah u rak kan dirpi rih ko man na kan dirpi chung cu kanmah zong khi kan thazaang a ṭhawng ko timi zong khi van chim chih ka duh. Tlawm zongah lungrual cu tei bang khan kan lung aa rual poah ahcun kan ral zong te tlung tam hmanh hna seh kan thinlung ṭhawn ahcun annih cu an thinlung aa ngei ti lo ti khi khat ah khat kan theih. Ral kan tuk tawn zongah khin annih cu an min khin an kalter tik hna khin an thinlung ah khin teinak lungthin khi annih cu teinak lungthin hi raltu mi si lo kannih cu kan ram kan dawt ruangah si hi hriam kan tlaihmi zong hi thi kan duh ruangah kan tukmi si lo. Kan ram ṭhangcho ve cang seh ti ruangah hriam zong hi kan tlaih ve mi kha si. Siseh, Lian Lian na cungah kaa lawm tuk na ka lehmi ṭha. Atu ralkap pawl an dirhmun tiang zong na vun kan chim i ral nan tuk tikah cun nanmah ralram ah ummi le kazung ground ah ummi nan si tikah nanmah nih nan theih dih ko i chimmi kha thazaang a si tukmi cu kannih cu kan ram kan dawt ruangah ka tumi kan si annih cu an ming in a tumi an si na ti. A hmaan tuk hringhran i ram dawtnak he dawtnak taktak he tumi si ahcun zei cu dah tei lo cun nan um hnga i ka zawn lamleng ummi zong nih thlacamnak in kan in bawmh hna, thlacamnak kan in ṭanpi hna, Pathian nih an dirpi hna cun cun le ka zawn i chawva tete zong in siseh thazaang hi kan rak kan rak kan rak chuah ve ko. Ka zawn kan rak kan in dirkamhpi ko hna ti zong kha vun chim kha ka duh i ka zawn kha mipi nih dirpinak cung i lawmhnak bia na chimmi cung zong kan i lawm tuk hringhran i ka chim tawn lengmang lengmang bantuk in kan CDF ralkap pawl hi bia kan in ruah caan hna in kanmah nih thazaang pekmi nak san nanmah nih thazaang na kan pek deuh lengmang i hi hi kong ka vun ruah tik hrimhrim ah hin kan ralkap nan si hi ka lung a hmui tuk i ka hi bantuk ralkap ṭha ralkap dingfelmi mu dirkamhtu kan si zong hi kan thinlung chungah hin i ṭi nunak he a um tuk. Thinlung ah hin kanmah le kanmah zong kan i lunghmuih tuk hringhran i na cungah kan i lawm tuk timi kha vun nolh ka duh. I pasal nan ral ṭha ko u dir ko u kan in upat tuk hringhran hna. I tuan deuh i kan rak chim tawn ah ka rak chim tawn ah hin live chungah hin ralkap pawl nan dirhmun ka ruah ah hin ka rak ṭap tawn ka rak ṭap tawn ka mitthli hi amah tlak hin rak tla tawn i nate atu ah hin kan ralkap pawl kan zoh hna hi ka thazaang ang tuk si zeitindah mitthli khatlei thlak zongah hin khatlei in dah zeitindah rian kan ṭuan lai timi thinlung hi a ka pemhter mi cu cu zei ruangah si cun kan ralkap hna nan nan ralṭhatnak le ram nan dawtnak le nan lungthin a ṭhawnnak ka vun hmuhnak cungah khan a si i kan in upat tuk hna ti zong kha vun nolh ṭhan ka duh. I tuzan kan viewer pawl zong nan cungah kan i lawm tuk hringhran. A hlei bik in ka tawn hin comment i comment i biahalnak tete siseh cun discussion phunsan in ca rak nan rak ṭialmi tampi kan hmuh kan i lawm tuk hringhran i kan viewer zong hi a leng patlar in a rak kan cuanhtu viewer nan si lo timi hi kan i fiang hrimhrim i hi bantuk in pakhat topic pakhat kan ceih ah a tanglei in nan ruahnak tampi nan rak ṭial ve cun biahalnak pehpar biahalnak zong tampi nan rak ṭialmi kan hmuh tikah hin nanmah hrimhrim zong hi chawva lawng si loin thazaang zong in hin Thazaang lawng siloin chawva thazaang lawng siloin thinlung thinlung ruahnak caan pek taktak bak in a kan zohtu i support a rak petu nan si timi hi kan i fian tik hna zongah hin kan viewer pawl nan cung zong hi kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. I kan kan ṭanṭi hna hi a herh hrimhrim ko i hmunkhat te i khua kan khan ṭi hna a herh hrimhrim ko timi kha hika hmun in vun chim ka duh. I atu cu kan donghnak lei kha kan vun phan ko i ka zawn hin zaangfah tein kan donghnak thlacamnak ah khan Dr. Tial Hnin kha Zaangfahnak te kan donghnak thlacam ding in khan kan vun in sawm lai i cu dih in cun tuzan i kan tuzan i kan live cu kan rak donghter te ko lai. Ah, kha sini seh kai lawm tuk kha thla van cam ne si kan donghnak ah dawtnak he kan zohkhenh zungzaltu kan biakmi kan Pathian minung nih hlawhpatnak le tlamtlinnak zeihmanh kan nei lo nain nihin ni tiang zong Bawipa kan rianṭuannak kip le kan um kan ṭhutnak kip ah nangmah nih damnak he na kan zohkhenh caah kan i lawm. Bawipa tuzan tuzing caan ah Bawipa hika rungtlang au thawng ah Bawipa biaruahnak le biasaherh i ruahṭinak caan ṭha na kan pek ca zong ah kan i lawm i hi kan biaruahnak le Bawipa tuzing tuzan caan i kan ceihmi kan chim kan relmi vialte cungah nangmah nih Bawipa kan dihlak cungah Bawipa thazaang ah rak kan serpiak law Bawipa lungthin ṭhawnnak le thazaang ṭhawnchinnak ah rak kan serpiak law a ngaitu a theitu dihlak Bawipa bia ai ruahṭimi dihlak kan nunnak ah nangmah nikhat hnu nikhat in rak i phuang chin lengmang ko. Bawipa nihin ni dothlennak ah Bawipa kan cawlcanghnak vialte le Bawipa kanmah le kan ti khawh tawk in Bawipa kan ruahnak siseh kan thinlung kan thazaang in Bawipa ṭan kan laknak vialte cungah nangmah nih Bawipa kan lei ah rak kan dirpi law nikhat ah Bawipa nikhat khat ah teinak tlamtling a hmutu le Bawipa zalon nunnak Bawipa a cohlang a cotu dirhmun ah kan dirter ko. Bawipa tuhlan kan cawlcangh ning bantukin hmailei zong ah hinak a let in ṭhawnnak le Bawipa teinak he a cawlcang khomi le nangmah he hmunkhat a dir kho zungzaltu kan siter ko. Tuzaan i kan chim kan relmi vialte nih kan Lai miphun dihlak huap in Bawipa thinlung thar le ruahnak thar, thazaang thar a kan pek khawhnak ding caah kan sining le kan nunnak dihlak na kut cung chanh in na sinah zaangfah thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan lawm tuk hna ee. Kan Mangṭha lawm. chun ṭha.